Iji ni Weru TV. County number 012, county of drama. Niyo county ya Meru thaa ii, nontu mantu jau kari county ya Meru thaa ii ni umwe na michetho iria yaana ya kuthiurunka. It's a roller coaster. Yeah, umwe na merry go round thaa ii ni ikuthiurunka na ndene ya county ya Meru, nontu ntuku yakia kwina kintu kijaru kiria gikethirwa gikiarirua na bubwijite, ndiriuo nontu aria muthia muthia Deputy Governor, Reverend Ntwethingia, narethirwa akiumiria na kwithirwa akiaria uma untu, kana mantu jaria antu babaingi batwire bakispeculate kana kwithirwa bakithwaniria kwa kaita karaya ati we na Governor Kawira Mwangaza bati kimwe. Bati kimwe nontu mantu jaria nethiritwe yakionekana werune, well, kweya nteto ati nachuni ngari, kwerikana ati ka ngari irari yairwa miraa, later on yaua wengwa ati uti ngari yo achuni, and then subordinate bawe bambirie kwithirwa bakiuga kinya ati kweya micemaniene, and then kwatwika kinya, you know, batikwonekana na Governor Kawira uria bonekana, yachunwa ngari ringi, wengwa andika ua ni fake. And finally, narethirwa akiuga ati we na Gavana Kawira Mwangaza batithiritwe bakiaria, ria muthia ri bariri ni mweri jwa etara, na kuma mweri jwa eli batithiritwe bai kimwe bururu na Gavana Kawira Mwangaza. Now it's turning to worse. Na arethiritwe akiuga ati kinya wakara atia atieberie itine ki. Now, what is the worst buria bumba ku happen kiri Deputy Ntwethingia? Ni bwiku buria bui bururu bumba umukarikira nyuma ya miario ii yeke ya utuku bwa oro? Niyo mantu tukethwa tukiariria utuku bwa narua kiri mubango jwa Ichungi kia Siasa. Plus, tukethwa tukioleria mucemanio jwa Nakuru, juria abunge baraugire it was a sham and shame. Mucemanio jwa bwithikite ati ka atongeria baba baringiri kura ndene ya kaunti ya Meru, batirimanite na Deputy President na President William Ruto, kiri aro ya rais ya nteere cia Nakuru. Na juri kuthira, abunge baraugire ati mucemanio uyu utari na uguni kinya buriku. Actually, jurari nthoni imbi kiri kaunti ya Meru, nontu ukabetirwe ucokaniria manyuku. Thank God, utuku bwa narua, turi na MCAs beli bara barari kiri ikaro kiu kia Nakuru, bakethwa betutaririria nkuruki nibio birakarikire, bibio utuma abunge bauga ati irari nthoni na aibu imbi ndene ya kaunti ya Meru, bakethwa betwira ni ata kwakari mucemanione yu. I believe bukethwa bwi generous enough kutwira mantu ya. Karibuni sana kiri mubango ya Ichungi kia Siasa, our very long, long lost friends, ba mubango ya Ichungi kia Siasa kwambira uterera, Kinoti Ontamarete, Bwana JR, it's been long. Oh yes, it has been a minute actually. Antu betu mugeni. Lakini the longest ni Mheshimiwa Murega. Karibu sana, Bwana Elias. Thank you very much. Ni kitambo? 3600 milliseconds. Karibu sana, Mheshimiwa Murega. Ni a political and leadership commentator. Karibu sana. Kabisa. Thank you very much. Mheshimiwa James, MCA wa Karama, karibu sana Mheshimiwa. Thank you. Thank you very much nontu bwa gutwonera kanya. Kinya gwatirira mubango ni uyu Ichungi. Yeah, I think most recent ni Mheshimiwa Kirinya. Karibu sana. Uni ndi resident panelist. Panelist na ri, enyewe Murega commentator. Wambia gwitunga acho ataite. No, he's not a commentator, no. Of course, I take sides. Exactly. So, karibuni sana, gentlemen. Thank you very much nontu bwa gutwonera kanya utuku bwa narua. I know rua ri might be tricky for some of us kiri mubango iyo Ichungi kia Siasa, but hey, ni Ichungi kia Siasa. Anything happens, anything goes. Karibuni sana, nawe karibu, mutegeri wa Weru TV na muthikiri wa Weru FM 96.4, tuthikire imwe kwa imwe kiri kameme ku kana kiri mutandao kilukila www.werufm.co.ke. Turi live kiri mutandao jwa Facebook, fan page yetu ni Weru TV. Turi live kiri channel yetu ya YouTube, ni Weru TV, Weru Weru FM, na nkuruki no tugwate kiri platform cionthe cia TV, DSTV, GOtv, Zuku, Pang, StarTimes, Signet, everywhere. No tugwate kuo nontu bwaku nibo twithire tutukethia mantu ya. Karibu sana, woni mbetwa Martin Wechongi Ondola Mumero, na mutegeri wa Weru TV, utuku bwa narua tukiaririe siasa iria ciithiritwe igita na mbere ndene ya kaunti ya Meru. Niremete kuthira bururu na, hey, JR. Yes, sir. What is this? Mimi mantu ya turayona yari kuraya, turayona yari boss yaya na ara, kiri Orengo na Muthoke deputy owe, na ara kurari kinya ni impeachment onokwa ni Senate. Na maybe we may be going this road ya Meru County. Mbere ma Martin, yeah, ampa menkeria antu betu ba Meru, mbere mugeni, tutirigana, lakini twiku narua. Oh, yes. Uma no mwanka bukarua kuringana na ukari, ncokere Murungu nkatho nontu bwa utwa that opportunity, basically ya kwija kumba kugaa ume na antu betu, na kinya utongeria bwa biu bionthe ugweta. All platforms iu na Weru, nyamore, Weru TV, radio, nontu bwa kuthugania kuthithia untu ja bubu. Nontu at the end of the day, niu message na information ikinyaira antu igita rionthe. So, thank you very much, Martin, nontu bwa that opportunity. Karibu sana. Well, mbere maga tuge, kiri Meru, it's a sad story. Yeah. It is an extremely sad story, nontu tumite ki ndwaa ingi rua mono. Yeah. Na kuringana na rwaria rwa atongeria betu, mara tukugwatanira, mara tutagwatanira, nio iu ugwita roller coaster. Inkwengwa obisine, ntikwengwa obisine, inkwengwa obisine kairi, obisi yakwa niraingirwe, so nguchunwa ngari. Nguchunwa ngari, ntachunwa ngari, nandi nguchunwa. So, it is a bit interesting. Yeah. But fortunately, ki mathuganio jakwa itiumba gwita njira ya Siaya. It is very difficult gwita njira ya Siaya, nontu gutina responsibility per se, Ntwethinkia anenkeri yet, iria twiji batwi. Nontu ukeja kwithirwa it is true, uu akuuga, menya atina, uti ngugi nayo, number one. Number two, atigwitikirwe kinya gwita ofisine, atina kigina, atina mutuka, atina those kind of things. Menya, you see, ukeja kwithirwa ukenda kuimpeach muntu, menya kobwiria umwa ngugi ikarema, kana igakara jereni, ni ukethirwa numwete authority, lakini kuuga ugwitia iti bia goro, akauga obisi ni ithithue renovation, kana ti muntu ucio ayathithagia. Nandi this gentleman kinya atina obisi, atina ngari, nandi ukamwimpeachira na, menya that is the question. Nontu nandi kinya ugeta kuimpeach antu nuku need dossier ekwonania muntu uu agwati aja kana agwati aria angi. So actually the opposite is a possibility. Iria ikethirwa, ntuge for example, muntu akauga, "Batwi mbuga twatarirwe twi one unit, lakini uni, uti no nkuonerwa ngugi." Nandi ugatara, nandi wi inside ugatara makosa jaria mbuga governor athithitie, ithirwa i easier the other way round ku impeach governor. Really? Yes, for the deputy. Nkuruki ya deputy kuuga uria omba ku impeach, kuimpeachwa governor omba kuuga uria omba kuimpeach deputy. Nontu basically, uga tutiugaga kuru ukenda kumiura akomeja riitwa riri, ti sawa sawa, lakini no mwanka ithirwe ina position iria mbwa ni urari riko, ikerwa kwi bia ararire. Lakini ikerwa kwithirwa indi yome nau ikithiurunka na ni bugwitania na kuru nawe akara ome nau twiringe raundi wamiura ira i. So no mwanka witikirie muntu atonye in a certain space iria umba ikumu blame for whatever is happening. But all in all, kiria kintenda antu borirua ni ati batwi at the end of the day kwina ini kainda ndoa, menyete agaga, kwina antu baria, uria ukurwa, na uria ukurua nwe, na bonthe bena mashabiki jao. Kana tiu muchethi o mubira. Commentator. Nae commentator araiji bubwega ati, of course, kwina uria ukaugira deputy governor, na kwina uria ukaugira governor, na bonthe igategemea na ingi nziri abakwona kuma kiri mantu jaja, kana bongi bomba kuthinya muntu agitetaira muntu, basically nontu bwa relationship iria benio na the other party. So, the end result then again, kumaanisha then Mumiru akethirwa ena issues. Very good. Kwina problem. Very good. Mheshimiwa Murega, you know, miario ya DG yomba witwa insubordination, is insubordination tantamount to, you know, to this? Miario, is it tantamount to insubordination? Yeah, mbere ma Martin Nyania mbuge ibwega sana, kiri nafasi iji, kiri Weru TV gutwa, na inya mbire Murungu ibwega nontu bwa kanya gaka. In fact, ni au mashinani, they have been asking. A Murega inawetire, itukwenda kwigua sauti, na wije Gichunki original, bahati itu twambiritie twi the key. Lakini nandi tukwona heshimiwa na bangi beja with the different opinions, na inya kwenda ichi kipindi. Kou narua baria batura banyontete Murega ari aja, Of course. but in a different capacity. Mbere ma mbuge, it is difficult. Thaa ici, both kiri gisheria na politically speaking. Nontu ugategera, one, there is a legal gap inene mono, mantu the role deputy governor. Na iria mbuga ugategera county government imiete position iria na inya katiba i grey area, itimiete a clear picture ya giti giki na nka reflect inya riria ndari inya ni deputy speaker, igita rimwe giti kiria ikieberwo nontu inya gitari ugatega ati ko, iria yeza na inya creation ya deputy speaker itari very clear. Until County Government Act riria yamenderwe, ya very specific ye role ya deputy speaker imbio. The same way inya thaa ici, nukwona role iriuga tu, it's a principal assistant o governor. Governor. Na i delegated duty iria nyingi, koguo itina clear mandate ya giti kiria. Number two, tutiumba kuga miario iyo nontu also, inya uni thaira ndi aja, ndi na ira twi freedom of speech na inya association. Na i lazima inya gwe tumbe gu express that, thaa iria mbuga i, ukwona rights ciaku maybe somehow cia infringe. Kou tutiumba kuga miario iyo yomba kwithirwa i limited. Nontu politically speaking, inya we Kathuri is not an appointive seat. Kou utiumba kulimit inya we gu exercise mandate yewe kiri gisiasa, politically, na inya association. Kou ntikwona uria yomba kureta ku jeopardize position yewe, na ithirwa ii ni formation ya ground yote ya impeachment. However, maybe ikethirwa ni kureta dispute kiri position, kwira tuga atiri, position irio ei, reputation yewe kuringana nayo ri, kwi mbicha igu create mbi. Nukwona, nontu kiria aumbite kugita, iguji express. Na uga maybe my relationship na my boss, ti boss per se, kana, yani, is a boss mwananchi, nontu no bekite in position. But kiri arrangement ya within ngugi, governor is a superior. Na nandi kethirwa batina good relationship, also e accountable kiri antu baria babathurire ikenda bamenya imbio yongwa ikugita atia, ikwenderea. Na iu nio ombite kwithirwa i akigitaga. But now the question is, what the worst? The worst only can happen to elected leader kiri position ciao, ikwa impeached. Na impeachment, tija kuruga, tija gwikira kaua kiri ruuji ukorwo gita atia. There must be threshold na iria iezani. Na imwe ti kiiwariria gichunge. Number two, the other bit igu happen the worst. Na the worst ikwithirwa atiri ugutunywa the privileges iria ciezanagia position iu. Which are these privileges? Into bwa mbere, constitutionally utiumba umwata mucara. Jou pure inya ikambiria wi ground imwe thikari na inya ringari igutuma ireta more consequences. Lakini privilege za iji nandi kwi meetings, kwina also no wei other allowances, no wei ngari na those other things. Nayo nandi au nio ngukwira there is a gap. Na ti gintu gikieru. It has happened to Kenya CIU. It has happened kiri Kabogo, not Kabogo, etawa ate Waititu anda. But nandi ri, kiuria kiria tubatiri kwithirwa tukiuragia aja, uni ki politically no tuge, these are normal ndwa. But these are reverends and bishop. Iu ni egutuma uni inya mbigua. Man and woman of cloth. Exactly. Position iria ndi, because you are held more highly nkuruki ya the normal. Kiri society. Ethira iyo na je, Mheshimiwa James kana Bishop, menya, no, Bishop, ntamenya. Menya Bishop, I'm also a theologian. Na ni andaremerwa ni gwikia antu igoro gutumira is a difficult thing. Lakini guciita Bishop ina iri qualification. Iria for you to qualify to be a bishop. Na ntijethira wina iu nontu wirie mbere ukenda mbeca. Nandi bishop okwa mheshimiwa, tawethira i mwendi mbeca, na withirwa wina mwekuru umwe, anyway, that, by the way, kiria nkugaga, the level iria bekiri expectation are too high. Kwithirwa nandi, one is a reverend and the other one is a bishop. Be utongeriene bwa governance. So expectation iria cia kawaida i beyond. Nontu irirwa atiri, Bibilia iritwira, yatwira, bwakosana, mbere gerieni kugita atia? Ku reconcile bwingwa. Erema, ita bangi bagite atia? Erema, irio bomba ukinyania naua. Nandi, o imagine expectation, biblical expectation ici ciakinya butiromba kugita atia? Gusolvia internal issues. Nandi bwitite ibangi nandi tukejira au, commentator na analyst na aja, tukageria ku, na inya bugetirwa another person, nontu deputy governor came, not the deputy president, Deputy president. Eja kugeria i. And these are the challenge ira nkwona expectation i beyond, nontu bwa that men of cloth na So, ni tuntu tukwona mantu ya Mheshimiwa Mwambi. You know, uu Mheshimiwa Murega akuuga ni atiri, antu ibari na wirigiro bunene nontu antu baa ni athinjiri bobeli, then it is only the best that can come out kuma kiri utongeria bwa baa bobeli. But funny enough, ni ati, ni ndwene bari bongo bobeli. What is this? Okay, thank you, Bwana Martin na muthikiria. Riitwa James Mugambi Mung'athia, kuma Karama Ward. Mantu a deputy governor twaibirwe goro. Really? Lastly, ri ndaria, ndatire ndauga, tutimea kwariria mantu a muntu atikwaria. But fine. Finally nararirie. So, lakini niwe nararirie ndeto nusu. Nontu nario mheshimiwa aua kwina freedom of speech. So, I think uria deputy governor araririe, araririe freedom ya speech, kana buria tu abati kwaria, kuringana na buria araibagua. But on the other side, So, ni tontu yarari nusu? Because, number one, no ibirwa akiuga na chuni ariti ngui. So, wewe ngo nkuria wewe o media ri, kwi barua enio ekonania kwi barua ariti ngui bae bandikiri, kana nontu ba chuni, no kumenya muntu karagia directly. Akauga uni, Of course, inchuni ndereba, na ndereba ndachunirwe ita fulani, ntuku fulani. Inchuni PA, ndachunirwe ntuku fulani. So, okay, to me, uria mheshimiwa Murega arikia kuuga, ndiuga deputy governor kara chi express ri. Au angitweterete, ni atuthibitishire muntu unabutura ita fulani ri, na allegation irawikirwa ni iriku? Na itukumenya any government, kana any entity, ni ngavana wa sheria fulani. So, in case ofila we ukuthulumiwa, kwina avenues ubati ku exploit, like legal systems. So, buru ni bura nderigirite deputy governor arikia utwira bura araugire. Then at least antu bara bantu bakufeel bari offended, then they exploit legal systems. But on the other side, kotini. Governor, yeah, kotini, that is number one. Yeah, rwari ari nkabutwa illegally, but wita court. Tibatwita kuringana noise na au kwaria utheri. So, But deputy governor atibuti is just Ti deputy governor. Okay, ona riria arariria akiuga uni ndumiitwe. Tutikwarania governor. Na tutikumenya na baragia ati twira bati ri tukwaria ntuku fulani. Because ukona issue iria imwe identify ne devolution conference. Now, niyo kia occasion yake kuma athururwe, atiwita. So, kuringana na buria arari aitwone ni devolution yake atiraitire ate? Atiraitire. Aira ingi cio ri nontu atitwira. Well, arua So, number two, ai-facilitate wita Nakuru, Exactly. ai-facilitate wita Sagana. Yeah, Sagana. No atetire Sagana na arawira atitite Sagana. Aki arawira ai-facilitate wita Nakuru. Atetire Sagana wira atetire. Na atetire devolution. So, na ntikumenya imbira ari interesting kiria wita Nakuru, na arera wita devolution. Nontu ata evaluate the 10 years of devolution. So, au no mwanka twichurie chiuria. Of course, narayarira reasons, but JR, So, kanthirie, ntathiria, ntathiria. Now, the other side ya governor, you know, wara mheshimiwa arikia kuuga, deputy governor bati utetheria governor. Na constitution yetu, kuringana na county government governance, ina void inene sana. Itikwa na specific roles cia deputy governor. Now, ukethira governor ni mama ri, na kumba kurita ngugi ati utetherua. Ina kwina makosa. How would you say that, mheshimiwa? Akwethira na kumba uchirita ati utetherua because one, then we, deputy we are as governor, well as, we are as well as okay tutina deputy governor. No, no, antikua bau. Ka tukwirwa atiri, constitution iriuga uu, uu deputy governor abati kutetheria mbi? Governor. Governor. Na governor nakumba kurita ngugi cionthe. Nakumba kurita ati utetherwa possibly, i nontu nareo, uti no turaibu amwira uni nkuremwa iya. Inkuremwa ibu. So, na kwina makosa, Bwana Martin. That's interesting, mheshimiwa. Okay, okay, governor, Kawira nakumba kurita ngugi ici cionthe, ati witie usaidizi bwa governor na, I mean, deputy governor. Deputy governor ni principal assistant. So, akakwithirwa ati witie assistance kuma kiri principal assistant yewe, then why are we complaining? Surely, nukwenda ncoke kiuria kiu? Of course. I mean, because that's a very, nate nkamita kweri, is an alien concept. Oh, really? Iu mheshimiwa areta is a very interesting concept. Nontu riria katiba ikuuga, wi governor, uki run for governor, no mwanka wi run as a pair na deputy oku. Ntiwitikia katiba ni ya specified antu ya ba Kawira, according to Mheshimiwa James, baria bakaumbaga kurita ngugi be bonka cionthe. You know, na kuumba kurita ngugi cionthe to an extent ati without delegating. Without delegating anything. Ngugi in a county where we have over, twina antu employees over 6,000. Twina eheshimiwa about 69. Sawa sawa. Na other sectors inya cia, you know, but we have a superhero, bawita ngavana ni mama, urakumba kurita cionthe in that, according na concept ya Mheshimiwa James, that atikunindi mbi, atikunindi utethio na Mheshimiwa James wariuga atiri, uti makosa awe akona, you know, deputy, atikwawa nguini nontu ngavana ni mama na kumba kurita cio. Cionthe. I mean, it's quite interesting and unfortunate at the same time. But nki weigh in on this matter, Martin, mbuge na mbere ya Meru. Mbuge mbere ya Meru atiri. Kwi buja yaraugire that when you want to kill a dog, you give it a bad name. Yeah. Ukenda kuorwa kuru kume aya riitwa riri, ino agambia kuwa ntuku ii ni, you know, ni utonya, ni kwinja riko. Ni kwinja riko na stuff like that. Yeah. Riu ni finally ugeeta atia? Uni kambuge ni Ntwethingia karingiri kura o ya bura Kawira aringirwe kura. And none of them would be governor kana deputy governor without kwithira bari amwe. Muntu no ete akauga imbikirwe some other interesting nini, bakiuga anga uu anga karitina. You understand? Yeah. Prison. Sawa sawa? Ni tontu ateta arita ungi bankine. You know? Yeah. Ni tontu ateta arita ungi cibitari. Ni tontu ateta arita ungi biasharene. Ni tontu ateta arita ungi in another sector. Bura running mate bachalawa, bachalawa based on especially Meru na experience iria ndi nayo kidogo ya Meru, eku balance. Kwatuika side A ikurita governor, side A niyo nirite mbi deputy governor. Kenda tumba mbi, tumba ku balance political arithmetics cietu cia Meru. Kuu nindi utimenya ku underscore bira Mutuma Ntwethingia aretere ki thirikari in terms of kura, in terms of influence, in terms of resources, in terms of achore bawe na stuff like that. Sawa sawa. So Mutuma ari ara constitutionally, ati ara under the mercy e Kawira Mwangaza. Ari ara kikatiba. Kikatiba. Na circular iria cii ya bwana Martin. Yeah. Circular ni ya, na ni iri inya yetu ya heshimiwa. Iria yukwira uri entitled kwithira wina kina na kina na kina. Sawa sawa? Na speaker, kana deputy speaker, kana clerk wa county assembly cannot take away that. Yeah. Nontu Nwe munene. Ati me utake away benefits ubati withira wina mbi? Wina cio. So, kwa mfano, no withire uri entitled, ya batu turi entitled kwithira twina employees u bathatu. Sawa sawa, wina PA, wina secretary, stuff like that. Na eu, it is not for the, for example, speaker ku decide kethira uwe ukona PA kana utita atia, kana utiona. It is not up to, ni haki eku, i circular ekuua. Uwe, as long as nuchalirwe wi deputy governor, as long as nuchalirwe wi governor, as long as nuchalirwe uri MCAs, privileges ciaku ni A, B, C, D, and it is not for the governor aita atake away privileges ira nontu twakwaya nacio. You know, muntu urakwaya na privileges ira. I think bo Mheshimiwa James akweria ukwira ni atiri, Mheshimiwa Kirinya, ni atiri, Governor Kawira Mwangaza was popular enough in that kinya akiakuria kuyukia Mutuma, akiyukia ati kia Akayukia governor. At the end. Solely that. No, no, constitution no, natueleze atiri, Mheshimiwa, natueleze atwire atiri, Kawira, kethira nari popular enough, i katiba, tanga etumira katiba ya Zimbabwe kana Zambia, gwatuika perhaps no iwitikiria wi popular sana, no urani wenka na wachindete. Ino kethira wi popular, ya mbi. Katiba iriuga no mwanka withire wina mbi, wina running mate. Okay. Ni itia ku avoid kintu kiu itwa atiri, kiti kia ngavana na kia president. Ku avoid into biria biitawa by-elections. Wambe umenye deputy governor is standby governor in case of anything. Katiba ni anticipataa ngavana no aume nthu. Sawa sawa? Ii no ithirwe mentally incapacitated while performing your duties. Duties. Ukethirwa wi mentally incapacitated, deputy oku no assume iti ukambi, uka governor. Governor nakuyaa. Itwonere wa Nyeri atakuire. Deputy we Twice. Uretwa Mutai Kahiga. Aoya. Sawa sawa? So, katiba ya anticipate nini, no wa impeached. Uka impeached, tuticoka kurene. Bura ukarawa ni deputy oku no assume mbi. No assume iti. Assume iti. So, uti concept iu ikwemenya kuwa eti muntu na ari popular, therefore, ati ku need deputy wao, deputy wao, that is an alien concept, ntaigua u, na ngethira kira introducirwo i katiba yetu na I'm not aware. Kwa issue mheshimiwa arezia, unia nkwenda kuwa categorically, uti privileges deputy governor ati i governor. Na kuria muchara, I think unaibirwa wiro ati wita ati kuria muchara. Ya kuria muchara. Aina ngari ya thirikari, Kawira akitira ikura mauta, etite Nakuru. Na ata facilitate turi wita. Kuu nu mwata privilege ira Kawire, you see, na reo, bura mheshimiwa ure na express re, ka express re. Lakini, nukumenya akaririe, aumba kwithira tutiumba kuthibitisha ni uma kana ni urongo. That is point number one. Point number two, staff bara tukumenya bararairia, baili, umwe ka resignire, Mister Ikamati, wengwa. That was a forged resignation. That was a Number two, kwina bahati. That was a forged resignation. Mubango uyu nontu deputy governor namwetete akiuga ati nabati uconfirm ati muntu andikwa ngugi nandika kinya barua ya resignation. Aya, Bahati nwe kari na forged documents. Ari na diploma ya Mount Kenya University, lakini andikirwe akirwa na degree, a forged document, academic papers. So, iu nario, definitely no Nikuona barua iu, and nikweria michunkuna kidogo, nikuona some, Ya, kinya undi nio iko hapa. So, lakini, deputy governor aina authority ngui, aina gardeners, aina cooks, aina driver. So, I think wita kwa Bahati na Kamati, uru resignire wengwa, ti kwa bara bangi bonthe bawita. So in simple, ndenda kuuga uti ni privilege governor atite deputy governor. No iji atite wengwa. So, JR, tell me this. Mheshimiwa, bwana Kamati, bwana Martin ukita mbere, you see, Deputy Governor, I think he failed Meru people by saying atetire Nakuru, ata facilitate devolution. Arara i facilitate ri wita Nakuru. Nontu aria akuthiata micemanio development mashinani, tu weru ari etaua, aua, inthiatire mbitire mucemanio Karama, ngavana ikuo na ngari yakwa itikiri mauta, lakini mbikire, kenda mbona project fulani, kana ndeta ku inspect project fulani. No, no, you see, so, mbere inya wira JR, let us be honest, eh? Mheshimiwa, katumurie ri, no, for example, nya uni ankwenda ukuuria tu as a personal question, eh? Yeah. We, there are many other meetings ikarika cia county assembly na aheshimiwa betite. Kinya batu turari nau devolution. We ukirwa utumire mbecha ciaku, muchara yoku, ngoja, utina any allowance, utwende inya we gukira, weta uti allowance winio, uthiatira kenda utafila antu ba Karama. Can you do that? Let's be honest. Can you do that? Imenya, yes or no? Okay, you see, tukaa hypocrites. Mheshimiwa Atelo, ndo Okay, no, no, let us not be hypocrites. Yeah, you see, can you do that? Tukaa hypocrites. Mheshimiwa Atelo, kiuria kiakwa kiria ndauria, ka ndauria atiri, deputy governor was very specific. Netire Nakuru. We facilitate wita Nakuru. Yes. Lakini nkome aringirwe kura kenda aritira wananchi ngui. Ti kenda eta Nakuru, kana devolution. Lakini natwire kinya ntuku ingi ndari ward fulani, mbitite kwona maendeleo fulani, ndaichikira ngari maguta. So, JR, mbira atiri, you know, deputy governor arariria au ati mucemanio uyu jwa Nakuru, ira mheshimiwa kurifa au, na bwatwira, by the way, what happened Nakuru, ariu ati kai facilitatire wira, kiki wita, kinya atamenya kethe yuku kerirwe, you know, like, ntuku iri ukinya. Atamenya kethe kwi mucemanio uyu bangi, ai facilitate wita. Your devolution conference, which is very crucial kiri wathani bwa nthiguru ya Kenya kaitene ka, nontu nikuo mantu ya, you know, ugai bwa mainya bwariracua. Deputy Governor atetire, na riu itumi kieta atetire nontu it was a long meeting, na no mwanka aita na staff bawe, atikiumba kuba facilitate bonthe na wengwa i facilitate. That is the reason he gave. So, with this kind of, kana na njira untu yeye wathani ndene ya county ya Meru, where we, ni na atwitirite? Well, actually, nkwona kwina a lot of failure. Nontu uni, actually, ndenda kugwatira uria mheshimiwa akuuga. Menya utwotarire Kawira wenka. It was ja uria tutura kuuga kwari na Ruto na Gachagua. So, ntiumba kuthura Gachagua, mpenda Ruto. That is neither here nor there. Na utiumba kuthithia. But antu ibathurire Uhuru benda Ruto. That is okay. Lakini nandi, utikwigua nandi tikiri thirikari e Ruto, kana nani umba kuuga ati Uhuru, I mean, Ruto ategwa na ume, Uhuru atigwe wenka. Uhuru no achiumie kuthura Ruto as much as he wants, lakini kuringana na katiba yetu, kathurirwe ni antu. Uti muntu amwappoint. Ugo point yakwa, Kawira ekwa appoint into ithinkia iriria nandi baetaa ku present makaratasi. Lakini bwikiria makaratasi itaarwa i one whole unit. Na I also tend to believe that nani ena antu bawe, baria kinya bo baringire kura, basically nontu ari, nontu bwa, and he's answerable to them. Kuna ri Kawira akiumba kuthithia maendeleo wenka, na atikwenda utethua, kinya nani na kwenda kinya e answerable kiri antu bawe, baria inya bakathi batano, baringire ni nontu Kawira nomba kujukia kura cionthe wenka, mbuga batano, mbuga mwekuru Ntoithinkia, Ntoithinkia, na someone else, answerable to them, nontu bamuringire, nontu ibakwona akethwa e thirikarine, kinya akomba kugita atia, kubatethia. Na the difference iria uni nkwona na Nakuru na devolution conference, one, Nakuru, i president, i munene wa nthiguru witite, all elected leaders. Is he an elected leader? Yes, he is. So, kinya ugeria kugeria kumpingira kenda ntigete nontu ambiti, menya ukeja kwithirwa, mbuga getire ngwa, that's a different story. Lakini nandi nontu i elected leader na netire, atiumba kwingwa. Lakini you see, ki devolution conference is a different story. Nontu antu bonthe bethaa bae ngugi ciao. Basically, tuge for example, kinya ja uu atingiumba gwita tuge aria, James, Mheshimiwa James atingimenya gwita eta aria, ukaja kwithwa ati kioro thaa ibao babwiri gugita atia. Na athirwa atikiri committee-ine na ingugi utheri gwita tu, you're just wasting your money. Nontu eventually uni, by the way, there's something else that I believe in. Kuringana na katiba yetu, nontu is entitled to all those kind of things. Despite what the governor might think, kana ba James na bangi uria bomba kuthugania, he actually can claim for the money. Na atetire? Ari, no, aiu agutumira ciawe, no etie, na bakarega umuria, he can actually go to court and ask, yes, legally he can. Na inya akeja kwitha thaa ii na ingiri ofisi o ukama, he can actually go to court. Actually, inya utinaje gwita kotini, abwiri kwija kiri anene baiku. He just needs to petition the house. Abere, "Uni ntina ofisi and I need to serve the people." Nandi abere, "Ntina ofisi na inkuniri ku serve the people," baba ibo bakamenya uria baka handle situation iu, one ofisi. Ambie gwitira antu bawe, gwitira antu bawe ngugi. So, au itagari riu rikeja gwita, baba bagetikiria nae obisi, na facilitate gukaa gutirombikana, then no ete kotini. Nandi iu niyo nandi contempt ciambairia au. Na kinya contempt yambiritie au, kinya impeachment no ijire waiku. Nontu basically, ka wambirie kuugia, yani anene baria batari mwingi, nikenda bomba kufacilitate uria witi bwatu bwai bwa ngugi. First of all, JR, Yes, sir. First things first. Was it necessary Mheshimiwa Deputy Governor kurita miario iu aratire ya kuwa? I think it is. Menya, Martin, there is one thing that you should know. Nukwona ba James baba, riria bwaragia imbi atumaa butwira bukura, ngavana atikwenda kwaria nabui. Bwatwira niki? Menya, you see, menya you are answerable to the people. You are not answerable to an individual, right? So, kethira antu ibakuringire kura na ibakwona uti ubathithiria, you actually need to talk and say, "Uni ntikumba ubuthithiria ABCD antu bakwa nontu bwa kina na kina na kina," right? Nandi it was right for him, and it was, ti kuuga ati i right yewe speech. No, I mean, he was just answering to his people. Baria baringire kura kenda ntu, I think, kethirwa e deputy governor, ibo arera akuru, "Uni ntikumba nontu bwa ABCD." So, na tutimenya kurega kumwitikia nontu at the end of the day, James antu aturia nani anga ejire aandika baruga, angethirwa anga atari na nini ri, indi bwarega umwandikira ungi wina ndigiri. Ketha i ndigiri bwenda ethirwa enio ri, menya obisi yewe ebwiri kwithirwa eruguri, na ina muntu wina ndigiri, uu bukwenda ethirwa ena ndigiri, that is number one. Ketha nakuua ngari itikiri maguta or something like that, then ikira ngari maguta. Stop giving us excuses and reasons nontu we katwira part yewe. Na ni bau ukeja utwira part yetu, twireni uria buthithitie. Don't give us stories cia uria bukuthugania ni ukwagitire ati. Twaikamati ethirwa ka resignire, na ni abwiri kwithirwa na baruga thaa ii ya kuinform ikamati na ara resignire. So, batwi tucwire PA ungi tukwandikire. Basic. I mean, story iu itikwa complicated. Mheshimiwa Murega, 1 minute, because nkumenya wi muritwa wa sheria, Mheshimiwa. Maybe the constitution failed here. Maybe katiba yetu ya 2010 niyo ituwithitie, niyo itukinyitie kwithirwa ati deputy governor ati ai role substantive. Ati ai ngui, you know, omba kuuga ati deputy governor athurwa, ii niyo ngui akarita. Is just an, you know, a principal assistant. Na uu Mheshimiwa James akuuga, as much as tumba kweria ku deny, ni atiri, governor ukia kwithwa nakuomba kurita ngui iji wengwa, then why do I need an assistant? Ndina CECs, these other one netere either mume nthu, kana, you know, kana mipichwe, kana, you know, I'm unable to govern, riaka governor. You see, there are so many fundamental questions ikwa raised, na at least for that 10 years igututetheria. Maybe in future gukethirwa guka na ugaruruku wa kikatiba, there are areas ibatiri kwithirwa citongawa. At the same time, Senate, I think somehow to me, niumbite kwithirwa ifira its mandate. Niki nkuuga uu? Nontu nio custodian ya gu protect devolution, interest ya devolution. Now, by the time bonete impeachment process cia DG ikiretwa Senate, babatiri kwithirwa bakamite out in a way, kwithirwa ni atia bomba ku mend through law, inya ethira itiumba ku regulate some issues, yumba utetheria future yetu, ikethirwa tutina mantu ja kugita atia, ja gu happen. Nontu number one, kwina mantu inya as much as we raise emotions, itike enshrine categorically na clearly in the law. Number one, iu tukuugira iria tu principal assistant. Kwina nyamu utiumba gu assume inya uka delegate kigwe. Number one, utiumba gu appoint CEC inya uka delegated power iu, inya governor atina power ikuuga deputy governor appoint CEC. CEC. And many others, kuringana, I think, article 175 kana so. But kintu nakio tutiumba gukara aja tukararia ikwithirwa these two abagwatithenue i sheria na i gintu kimwe beelectitwe. Kwou igiti appointive. Na it is very embarrassing. Na aja nio tubatiri na twi kuuga uma, in as much as itukwenda maybe kwithirwa twi neutral, i lazima twire antu betu the truth. Na aria kwi wrong, tukauga gutigwita i, gutigwita bwega. Ni ariku? To me, mantu jegie kwithirwa maybe gutina clear mandate, kwithirwa ijo niwe abatiri ku perform duty ciawe. Menya, number one, sheria itikuuga inya about attendance cia cabinet, even the deputy Itikuuga i micemanio ing'ana kana iu i gap already. Lakini it is unethical kwithirwa buti umwita micemanio na athuri e part of the cabinet. Ndio. The same sheria itikuuga inya threshold, yuga i three just, ubatiri kugita quorum. No ikauga deputy ethirwa ati form quorum, still nukwona it's a gap. Lakini it is unethical kwithirwa uti ucommunicate ki muntu ubatiri kwithirwa cabinet na athuri kwa accountira ki ananchi. Still that is a gap. The same way katiba iji, county secretary atithuri wananchi. Lakini still nwe secretary o mbio o cabinet. O cabinet. Kwi mantu aka ja facilitative ja itu kugira benefit. Ilazima na ibwije procedure, ilazima ugite requisition, ilazima kwi barua egwarikite guntu fulani, weza, wina night out, na kwina process. Antu baa bara baingi appointee bao, ba governor. If he decide bakuame, already akwa i punished. Na kwithirwa i sheria iti u create a way akomba u claim mauta jae wengwa, twogeta aciikire. In as much sheria ni ukuga no ethirwe. Iriuga aki micemanio no facilitate ng'ana, even in the assembly. Oni, in fact, where I sit, nio role ikwa major ya gu facilitate members na welfare yao yomba kubua. Lakini ikethirwa twakwama to fail that, then member atiumba kugita i ngugi ciawe, ku discharge mandate yawe. The same way, deputy governor no berwo ukagita these processes, gakagita atia? Na sheria itikuga clearly naba, tiga mucara. Mucara juu tutiku negotiate. But these other things no akinyirwe i break. Na ndiuga out of experience. I've been a deputy speaker. Na imbi what happened sometimes. Until inya giti kiria ndomba kugita atia? Ku lose. Until riria kiombire ku createwa bwega na Senate yomba ku enshrine aria e protect the future deputy speakers. Na ndikio nkuuga it is still very difficult. Na to me, in my own opinion, personal opinion, number one, abatiri kwandikira the assembly through the speaker. Na as now, my opinion iu kuuga gisheria. Agi raise all these concern. Number one, about the remuneration. Number two, about those other staffing, facilitation, cabinet, nontu it is a duty. When ethirwa nakuriwa by the public coffer, ilazima ethirwe nagwatendi kenda inya wa contribute witi na mbere bwa county. Ethira cabinet nio decision igitairwa, na utiara ikenda inya wo represent antu baria bakuthurire, then there is a big gap ekwithirwa resources icio tumirika uria gitigitite atia. Kwou andikira assembly through the speaker, then the assembly has an oversight role ekwona nandi kwi mantu ja kugita atia jotendeka na mbeca icio tumirika na inya relationship ii. Number two, it can go further to EACC. Nontu EACC no ithirwe nitegaira inya maadili. Maadili za Kimiru, we ethics. Mitugo. Mitugo. Nontu mitugo nayo i ground imwe nene mono, ikwithirwa mitugo yenu itigwita kuringana na expectation inya i cietu. Ikenda inya bo bategera, it is i mantu jamega ja kwithirwa inya munene uthuri, atiguca mono, atigwitwa inya micemanio. Nandi jagachunguzwa, mea kwina allegation. Na icho mbuga mheshimiwa kuga, it is just a allegation. Ikenda inya bo bachunkuna mantu jaja ri, micemanio, remuneration, antu ba kubutwa, ku resign and other things. Na chikagita atia? Then lastly is the Senate. Ikenda i come up. Inya imenya nandi ri, how do we, nontu mantu jaja jonthe jakenderea uu, who is losing? Ni mwananchi, nontu kwina mantu jaria ba promisite, thaa ii twi dwell all this discussion on an issue ya relationship e governor nae, na ichi utu affect inya ki development wise, nontu energy iria nyingi itumirwa kwi mantu jatibatiri kwithirwa ijo ja kugita atia, because mwananchi expectation yewe kwina agenda, manifesto iria governor na deputy we ba presentere indari ku personally. 10, yari 10 point also. Na imbizi every, inya ndi supporter wari supporter wa thirikari at that time, i mantu jamaingi inya ni tu expectite jai ananchi. Lakini jakethirwa nandi to dwell too much energy yetu on an issue, Then mantu jaja jabatiri utegerwa i assembly, jategerwa i EACC, na jategerwa i senate. Very well. JR, mbira atiri, you know, Some additional point. 1 minute, 1 minute, please, alafu Kenya. JR, you know, maybe Kawira Mwangaza, Governor Kawira Mwangaza atendaa muntu ukeya kumuria biuria, and that is why etire kiri to a prison officer, muntu utikumenyekana bururu kisiasa or anything else. With all due respect kiri deputy governor, a political rookie. You know, muntu, you know, Inya mbere uthiriria statement iu, adefendie, utiumba kuuga utua a deputy governor. I'm sorry, JR, mbere ucokeria au. Because then kwina antu babaingi bari everywhere. Yeah, who had, there must be a value iria itumite, niki ni ntajukaua? There must be value, but, you know, kana niki na miario ya Mheshimiwa James au, you know, Governor Kawira Mwangaza ari popular then, but katiba irimwira atiri no mwanka ethirwe ena running mate. So, eta kiri muntu, you know, atikumenyekana. No, no, no. Atikumenyekana, you know, kiri political scene. So, 1 minute. Honestly, Martin, that's a very mediocre approach ya this matter, eh? Yeah. I don't want us twikirwa konene ya that Kawira are so popular, na still is so popular, that atikunindi mbi deputy governor. Deputy governor. Ii sheria ikuuga. You know? Ii sheria wita, and I can tell you, contrary to what many people think, Mutuma ethirwa urathikiria rwaria rwawe, is a very sober man. Yeah. Is a very articulate man, especially akiaddress issues, nona aita point by point. Very articulate. I'm not ashamed to say, this guy, in terms of soberness, he would be 100 times better than Governor we Kawira Mwangaza. I think I cannot. I'm not ashamed to say that because I've listened to, nthikirite most times akiarakia, and you can tell a sober person when you listen to one. Okay. No wikwa? So, tuga entertain rwaria rori ruti anchored in any law. You know, as much as tukeria ku deny, Mheshimiwa, as much as, you know, I know, Mheshimiwa, exactly. Na as much as tumba kureana na mantu, yeah. Oh, yeah. No, when a question is hypothetical, utiumba kuwa judgmental. That one, you think it makes sense, right? Ari uria hypothetically ri, kwombikana gukethirwa nani, because a senator na araniitikia senator kia county wengwa. Yeah, exactly. Na akathithia buria. So hypothetically, yomba kwithirwa that was what was in her mind. I would agree. Yomba kwithirwa uu ni umbuga agitite ati athuganitie, we ankujukia ngwikia ya we deputy governor, uji enjoy. Yeah, uria wa muchara. Yeah, uria wa muchara. But ethirwa nwe, and because I agree with nani, nani is not daft, he's eloquent. Yeah. Na actually, kinya kiri standards cia leadership, yomba kwithwa not necessarily political, kana yomba kwithwa ti rutere rwa politics mono, lakini leadership skill yewe. Uni ukamburia ni Martin ndomba kuuga he excelled, nontu mbere ugwe wamba gutegera situation umisuvira ndene, utibwiri kwaria. Yeah. Na I believe that is why aumire atetera governor we, antu bangi bakiuga agwatwa ngari, akuthithia buria atetera governor we. Auga tuko sawa. Auga bado twi sawa sawa. I nontu kethira buga berite batona, na batonana kuuma May, ti sawa sawa? Yeah. Na kuuma ugire mweri jwa iri, bataiganagua. Yeah, yeah. Ti sawa sawa? Yeah. Na that particular time, you would, any sober person, iyo niyo period uria umba kwa muntu, wona kethira agakinya antu amwe agwita akwira murume murega nju twarie, yeah, nontu inkuona jeka kwina, nontu utiumba uciarika. Oja uria deputy, I mean, president auga, utiumba uciita mucemanio kiri, ti deputy auga, actually, Raila auga ati riria antu berwa ete akaria Ruto, akauga atiumba guciarika gwita kuona president. It was actually Uhuru. Yes, oh, Uhuru, sorry. The same way ni u Ntoithingi atiumba uciarika gwita kuona gavana. Gokira me is your senior. Yeah. Actually, menya ki protocols inya cia authority, wira wa kinya weta ki president ja thaa ii Martin, wira wa munengeria njara. Nontu ami ignore you, ugwo kagita atia? Nwo bwiri ugukethia, ugwo gaketheka. Na of course, Mutuma nakumenya because aumite kiri discipline forces. Otherwise ugatigwa urungi au nukwona, etawa atia uria wetwa ono o South Imenti, South Imenti kana Central Imenti, anengereria Lucy njara, Lucy amikurukira. Uria ungi no acokia njara nyuma, kuu ungi wari State House acokia njara nyuma, we nontu nonere story iti kugita. aringigita atia? Indi njara iringije Erusi, aringigita atia? Aringimukethia. I hope you remember story ici, ari cia Kibaki. So protocol actually demands that if someone is senior than you, ugwate chigaia na kimbere mbere, kiu gia kugita atia? You just sit back and wait. But you see, of course, again, o joro tukuuga, ena nwe, he is answerable to his people. So whether someone expect akira, nandi indi agakira antu bawe akabera atia? Nontu no ete obisine eta akathithia buria agakira. Nari Martin, kwina kanyomo uria ka mystery nkwenda ku demystify kidogo. Let's, no, isasawa nini iti clarify ite, but it cannot clarify. Eventually, inya ba clarify, na katiba yauga uria deputy abwiri kuthithia, in my thinking, it will still be, igakara ikethwa ina grey area. Nontu ri, ukeja tuge for example, tukauga ugwa ngugi eku, nontu whichever way, utiro tugaitaga part kau ka principal assistant. Tuge ngugi eku i principal assistant to the governor, lakini nandi tuge ukwewa inya portfolio kinya finance, ikatiba nandi tuge guchangewa ya kuwapa finance and things like that. Then grey area ije principal assistant ri ni iriku, ngugi iu ni iriku? I'll tell you actually, uria nkiimagine uria the framers of the constitution buga bathuganagia, i the way the state officers work. Nkeja kwithwa mbijite kuona, mbuga kethira ija CS, nkethira atiku. Kethira CAS ari ku, it's possible. Actually, kinya nyuma uria ibakuthikaira secretary wabera imbi ukwenda kuonera CS. Wabera ikina na kina akwira nthi wone PS. Na aka make sure akuringa thimu ugeta kuona PS. Nontu uu, kakuona niwe ugutethia better than, those are things that I've done several times. Ukona uu agutethia better. Na weta uu, of course, weta ukethirwa ugatethua. Weta kiri uria nandi eta decide ugo no mwanka wone munene, then agwikia kiri munene. Every day in the office, tuge the office of the governor, no mwanka kwithirwa kwina thousands and hundreds of people baria beja bejite kuona governor, and eka impossible. Ti sawa sawa? Ukeja kwithirwa ena ofisi yo, erwa ina ma second floor, weta waria na deputy. Right? Deputy nandi eto nontu buu ibukugita, ibukubwina sense, akabwitithia abo elevate kimbi, ki governor. Akethwa na kumuthithiria kinya I mean, basically, I think uu niu ba framers of the constitution bathugania, nontu that is what assisting is all about. Baria ntikumba kuona na baria kwina issues titana iri, bakeja bakaria nagwe, na nani riria nkaigua ndi na kauntu, nontu batu twimitega na only one side. The flip side whereby i governor aki tugu expect niwe ugampa ngugi. But you see, constitutionally, kana uria state officers baitaa ngugi, i munene ethirwa atio, wone munini owe. Ngeta gwita kuona commissioner, naro ngeta kuona county commissioner akaura, then of course kwina deputy commissioner. Nwe ngeta mbone. Uu aura, nkena maki, beta atia ba district, batweta DO na DCC. Ukena mwa uu mwanka wone chibu. Riu nandi witi ugiitagia kairi runs. Na inya nketha nkenda gwita kuona Kinoti, I mean, eta wate Koome. Ena anini bawe, baya be nthiguru. So I will be nkaanalyzwa, menyekane aria mpumba gugita atia, gutonyera. So the unfortunate bits mbuga kiri the entire marriage, these two, ni iria mbuga one, I expectaga gwe kankuwethia famous, and then gwe umpe kanya mbite ngugi. And maybe bethirwa batakarire nthiguru baria again, hypothetically. Yeah. Na Mheshimiwa James Bura, tukiria bakwiria kuuga ni atiri, Governor Kawira Mwangaza nathukitie kurea kuona munini owe, aria, you know, aria munini owe, you know, kwithirwa ati umu facilitate na kwithirwa imu ignore and all that. Okay, thank you, Bwana Martin. Uni, ora Mheshimiwa Murega augire, those are just allegations. Ni allegation. Allegation i kintu kiria kiarirue na uti biathibitishwa. Point number one, buruntu kuwa ni allegations, yorio deputy governor arari. So, kwina a lot of Barwire kuma mweri jweli. Yeah, kwina a lot of grey areas ki speech ya deputy governor. Number one, ata exploit avenues cia either reconciliation or a complaint. Number one, ona the commentator, Murega augire atiri, uti ni legal ara exhaust kinya assembly, uti barua twini eru aria tukweyandikiri speaker, as at the helm of the government of county government of Meru. Uti barua inio, for example, yaremwa the speaker ekethirwa atirandika, uti kumurire inya andika in the Senate, in devolution committee, andikira the Senate. So, uti any avenue tukwona the deputy governor erete ku exploit. Like now, for example, ayu tukuaa kwina privileges ira abati kwithira inacio. Ariti ngui nao, twina the person who resigned by the name Ikamati. Twina the other Allegedly. Yeah. Allegedly. Allegedly, yeah. Twina this other, the other Bahati now. Now, these people, uu nwengirwe mweri jwa ili, tariki 27 iria andikirwe barua ikuruvuka appointment yewe. Uni I sit in the committee of Labour Public Service in the assembly. Tutona inya complain yewe, amiretete in the assembly akitheta. Now, tomba kwithira twithetera antu na ara, they are comfortable because either they know, Bwana Martin. Nukumea DG arawire atia? DG arawire atiri, ati obisine kiri thirikari ya Gavana Kawira Mwangaza, ukiandikwa ngui, usaina kinya barua ya resignation. Okay, thank you. Now, it will only be ke karutwa tu ntuku ira ati ukwenda. Thank you. Now, okay, you know, katukua buraraugire. Still allegation as Mheshimiwa is saying. That is why nkwenda Now, ibio Purity, ntukwira, please, you see, unchwira nchamba mbithi, nontu nawe tikiri mantu yake nda tuconfirmira. Wacha nimalize hivi. Ndauga number one, undi assembly ara, Mheshimiwa are o. I think utini complain those employees ba ofisi ya deputy governor, baba kui bengi, ba present in the assembly. Na ngwetu ni oversight. And we have to oversight the executive. Only if that issue comes to the assembly, that committee, I'll handle it, never kwa handled. Point number two, Mheshimiwa is here. No akwire, kwethira kwi anything araigua, kana inya speaker can be looked, tukaigua inya kwethira kwi anything written. You know, bwana Martin, everyone, any politician ana freedom of speech, which we call democracy, can say anything, can do, okay, yeah. So, turone deputy governor arararie, in fact, arararie miraene ai wenka. So, tutina ni mukuu uyu ukua bo araragia ibo. Ka twithe twe. So, ka twetere ndeto cia ni fundi. And finally, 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 this concept, the hypothesis, the analyst yakwarairia. The hypothetical bit of it, tutikuelewa now when the governor, ni mama, approached the Mutuma to be the running mate. Tutakumea the agreement. So, tomba kwithira tukiarairia antu baili. And that is why tukuwa na hypothetical. Yeah, ibo tukuwa na hypothetical. No kumenya ibo arairia, bugeta inya kwi muntu uria inya ukiurara, ugeta ukabukaria mwa bauga, ndenda na baili, kana kwi bathatu, kana utibo tukwenda. So, tutikwelewa now specifically, ini baririritie ya hypothesis iu, the analyst yakweria utwita ate, ku bring up here. So, we cannot answer that one for now. Mheshimiwa. Mheshimiwa ngweta. And I have to be very clear in my mind. Nontu, kwi gintu gita suo motu. On your own motion, no bachunguze mantu ja, inya ja threat. That is one concept. Number two, inkwenda ikio ndauga suo motu, no take from there. At the same time, I think you should have, kuma kitambo, kuma riria tugwire gavana, deputy ochunwa ngari and all that. Martin. No, niombejete nontu, one, na ngwetikania jia, ni ugere sometimes inya leadership nenda patience. Na kugeria, I believe, mechanism internally, kwona mantu ja mbere jaumira. Nontu kwi gintu kimwe tuga, aria kwina smoke, inya mwanki juri nyuma. Mantu jati narua jarirua, na Mheshimiwa Kiraini inya na raisite, na uga kwina mantu, na inya gwa ndona ucommentete in the media, na already jakumira openly. When the center cannot hold, na indaria last ndauga, mpaka wamiingira nyomba. Ukienda umiura, at one time inya yo ikageria kugita atia? And that is what is happening. I defense mechanism yambiritie kugita atia? Mantu ja mbuga Mheshimiwa James akugira mbuga ze njirene. In an official way, correspondence maybe iria ikejira thereafter. Na iji just mbuga, mea, o jau auga, but there are things inya tutumbite kwona metho jetu, tiga inya kwigua, ti asi. Utu utiumba kumenya, na jau ijo undisputed, kwina thina between the, na ikio tuga crocodile kana imbiira ntije na Kimiru i rujine ya kwira crocodile ikiajitue, king'ang'i ikiajitue, utiumba ugita atia? Ibo bagwi naumite auga kwina thina. Na inya batu twonaga. Imbona TV-ne imwe ikireta i, ira beta i mweri. Na inya thaa imwe ugaciuria, "Ani ata mantu jathira?" Inya munini atagita atia? Atiraria, atiraria. Atiraria. Na ibwiji any politician. Ringi bekirite uniform, age atina, ukona muntu akuthiriria. Ati kuona nini. So, some of these things. Mheshimiwa ariko ibarumana inya i keki. Lakini ankwenda kuuga atiri, unless inya batwi, mako gintu gitwa non-verbal communication. Ni araia nkuruki, ejara inya tukwaria, jou nandi Mheshimiwa James akwaria, no ethirwe kana inya ni jara nkwaria, na jara jendene, i two contrary. My politician, we are built that way. Nandi inya we no igagua akiuga twitite sawa sawa, Mheshimiwa. Lakini ndene nakumenya kwina o ngitite atia mpinyi, non-verbal communication. Iria tumbite kwona, the center cannot hold anymore. Yeah. But batu turi aja mbuga ndi mutongeria o county iji, kwona the best of this county. Na ikio inya batu tukumira i, twita maybe sauti yetu tu advise aria tukumba, ethira no rwaria ruru rumbe kureta. Maya thaa imwe, na unde ndombete kura ndacinda na ndacindwa. Imbicite kumenya one key thing. Thaa iria uthuri, wi mutongeria wona aja ugatura i, forever wi mutongeria. Utiona aja kungi, ugagita atia? Lakini nandi ndi ome mpione, inkumenya ara, kwina kagita uthurawa, na inya mheshimiwa naije nontu nari ku, na athurukwa, na nandi we must understand, thaa iria oewa opportunity. There are times, even uria ukumena, omba kwithirwa no your boss in the next office iria igitite atia? Unless to understand that, tutiumba kwinyia. Nontu twona i, power ici zaite kinya i muthia. There comes a time, thaa iria umenye i, uti power itigita atia, na i deputy president, president uria wi president ari deputy. Yeah. Na thaa ii no ukugita atia? No kwatha. Na ikio ntuku imwe, let me refresh na inya mbuga ntuku iria bukona i, bucethega clip kau twikaga, nontu ka capture i, indikana nkira the president, tafadhali wona nafasi, nontu ukamiona. Iturekaira i, baria i, bamurathe na bangi. I remember na inya weru igacokeria. Nontu indaizi, sometimes inya thaa ici pain iria mbua nandi twethe deputy agwitira. Do you think narua by miracle, ma siasa is like also a fluke? Yeah. Uti expert o siasa. Na times changes. Today you are popular. Rucio inya utwa the same kanyua karia gakuuga i, utosha. Igo kauga we, enda. Enda. We must humble ourselves tumenye ku work as a team. Both the assembly, the governor, deputy, na ba, for this time, twakinya mwaka juria jwa muthia. Then now you can part ways for the interest iria tutiumba urigiria. But for now, tafadhali, eleweni, anybody can be somebody at any time. Okay. The other thing, to build on, bura As you build on that also, Mumiru omba uciuria atiri, bi deputy governor Ntwethingi areterete itene riu rionthe ri nimbi ukia kwithirwa ita riu rionthe na arari na arakilukira mathina ya yonthe, he should have talked. Kwi gintu gitawa emotional intelligence. Na what I know, na baria nthomete Mutuma Ntwethingia, emotional intelligence yewe iri a bit high. Na i muntu ura agerakia kwona mbere buru akugeria uchwa avenues cia peace, na kaciarema kabisa. We ngona relezere ua kagere, ka akiri, ona kethira gukethira kwina any change. Mutuma atakarire abatu assembly, bura twetire haraka, you know? We had undergone a lot of issues nambi nambi. Turukulukira mantu jau nambi nambi, within a very short period of time, twokithania nau, twokithania na governor. Na tweya, na batu endi twetire, twairire silaha ira nene kabisa. Impeachment. Mutuma, nukwona nini yewe, process yewe, irita gradually. Mbere akira. Na ambiririe inya uchwa governor, amuthia ta micemanione, ageta inya gi press briefings ira, just to see whether, at least kethira inya gukethira kwina recognition kana change of heart. Kwarema, iru indi finally, areire eta atia? Aria, mantu ya mheshimiwa kuwa ya ku petition, gwita court, nambi, nambi. Who knows, perhaps, ikethira i last resort, After nende, perhaps na kuthwania maybe nwe aria, maybe governor aumba kwithira ena change of heart, achange mbi mantu. Na kuendelea kuremwa uu, indi irio ugeta the next mbi phase. Na mbuge ringi nio, mheshimiwa, you cannot eat your cake and still have it. Ni tontu nkuuga uu. Nkuririkana gichunki kiria wathithitie lastly. Ndari Mombasa. Ndathiataira gichunki kiu na thimu. Na mheshimiwa augire gitumi we atiumba kwariria mantu antu ethingia, ka antu ethingia atiraumira eta atia? Aciariria. Aciariria. Now that antu ethingia kumira aciariria, uu nwende ariua tutimenya witikia mantu antu ethingia wita atia? Akuua. I mean, you cannot eat your cake, ngoja, you cannot eat your cake and still claim to have it. Nukwona? Number three, mbuge Murega akuua mantu ya nini. Ingwitikia indari Kaaga that day. Mubira yo chethaithua. Kiraitu achethethetie mubira. Na u ndari kiongozi wa vijana. Na no ire inya warie kuona inya indaurakia ni tontu kwatwika Murega na kui akaria contrary na side ya thirikari, ni tontu Murega akwaga kanya ka wita atia? Ka kwaria. Nukwata? But you see now, bura gukarawa, na bura mbigia kwira mheshimiwa rua ri, Mutuma Ntwethingia ukuua ati ni allegations, akuyukia ita rinene kwaria, ni tontu akwaria, kwina gaps ndwariene ciawe. Muntu etawa Waititu, aire bulldozer ya buka wire bulldozer. History will remember. Na nkwire, you cannot run away from history. What are you trying to say? What I'm trying to say is, muntu etawa Waititu na ari governor. Aonia Doctor James Nyoro matharau. Waririkana Doctor James Nyoro na atheta muno. Akiuga, "Uni ndithithirua, ndithithirua." Na riu James Nyoro ena PhD. Waititu, qualifications ciawe iciari inya questionable, academically speaking. Indi iria mantu yalukanire, deputy governor uria etawa James Nyoro, nwere governor miaka, I think, almost 3 years. Sawa sawa? Yeah. Governor miaka iana? 3. Na Waititu ena uome, akiona thirikari ikiranawa, na nwe ningi au akachalite u Nyoro ambi. Deputy. It may happen in Meru. Nontu in politics, thera, ukainaina muno ndauga it is possible. Anything is possible, you know. You know, politics is a world of possibilism. Please, please, rega kuintimidate Mheshimiwa James. Kuintimidate. No, I'm not intimidating anyone. Whether ari aka na yome, bura nkuuga ni atiri, Mutuma is a potential governor. Itukweleana? Of course, constitutionally. Constitutionally speaking, Mutuma no ari akui muno na itikia ngavana. Nkuruki nye bara bakuromba itikia ngavana 2020 mbi? 27. Sawa sawa? And that's a fact. Yeah. It's a statement of fact. Okay. Nontu itwonete, it has happened in Nairobi, it happened in Kiambu. Sawa sawa? It happened elsewhere in Nyeri. So there is a possibility. In case of reasons iria ciayanawa, either impeachment, mental incapacitation, kwina reasons inyingi sana ciithare ciitite atia, ciayani au. In case of any of those, kana resignation, menya ngavana no amwe pressure ikwingi aka resign, you understand? In case of that, ngavana potentially uramea kwa ngavana ruyu, muntu agwitwa Mutuma u Ntwethingia. So, in as much as itukwenda kwithira twi side-ine ira ina ngavana Kawira Mwangaza na wonka muno, let us katwonke tukimenya atiri, mantu iachenjakia. Na mantu ya ugionka uu no yachenjie, gwatuika utibia wonkwa birio, thaine ndi, ti mantu na wonka thaine ndi ni ikwaria one on one na sense. No present mantu yena mbi, yena sense. Ndenda next twalelia, you know, nontu kuweta mantu yau, mibango ya 2027. Maybe this, ici ni, I don't know if it is the correct word ya foreplay, maybe, yes, 2027. But first of all, former chief of staff, Mheshimiwa Gideon Kimathi, thaa ii ni economic advisor wa Governor Kawira Mwangaza, na akuite bo muthenya wa narua. Tukwenda aana betu bona ngugi ki serikali ya kitaifa, na therefore mantu jau jonthe jakombika kethira tukomba kwaraniria twi gintu kimwe na president. Lakini ni kithikiro gikinene mono, kiria turonere kiri mucemanio jwa jurari Nakuru na president wetu gukurukira ngavana wetu wa Meru, ombite kunenkanira nafasi kiri atongeria betu bomba ukara nthi baririe mwananchi wa Meru. Lakini twaigua ajumbe barita uuge bwao, na bauga ati ntuku iu atongeria batombire kwaria mantu ja Meru. Na ikio uni nkubaromba na winyia bunene sana, baririkane kura iciathirire, na bongwa Mwathani nabaere kanya ga gutongeria igita riria miaka 5. And therefore, bagitwira nandi ibakuremwa ukara nthi na president wetu wa Kenya, baaririe mantu ja Meru, twina wasiwasi mono na utongeria bwao, na inkubaromba o kairi baithuje. Kethira ni MCA nuringirwe kura, itikiria no respect mujumbe. Kethira ni mujumbe nuringirwe kura, wewe tosheka, no support ngavana Kawira Mwangaza nontu nuringirwe kura kwa ngavana wa Meru. At that also, ndenda tuona comments inkai, then twa comment on that. Timo Steve Arua, hi Martin, say hi to my good friend, Bishop of Hope, Bwana Kirinya, JR and those other leaders. Martin, in what is there now is mene, mene, tekel, parsin. Kawira, God has numbered the days of your reign and brought it to an end. You have been weighed on the scale and found wanting. Your kingdom is divided and given to the Medes and Persians. Akawa, your plans to put Meru down will never be successful, and I stand with Honorable Reverend Mutuma Ntwethinge. Just let Kawira be prepared, prepare yourself to go home. We are tired. Martin, na huyo MCA wa Karama, mwambie anyone kabisa, tunasikia amelewa maziwa. Okay. Ni Pius Arua. Hello Martin, salimia JR Murega, Mheshimiwa Kirinya. Martin, MCA James is clueless and rudderless. He is only sycophant who is celebrating the DG Mutuma's shortcomings. My message to Governor Mwangaza, wisdom is very important. Without it, no money or power can salvage you. Akawa, nawe Gift Nesha akawa, "Hai, history ya DG, if at all is true, then we are not ending in the right direction." Kwina ungi no uciita Timo Steve Arua. Hi Martin, say hi to, okay, tukatio kuthome. Sami Fine Arua Kirinya, spitting wisdom, I like these thoughts. Timo Steve akawa, "Hi Martin, say hi to my good friend." Okay, ka utumite inyingi bro, asante. Christine Walcott Arua Mwenda Kirinya, akona brains. Okay, Muguna Alex Arua, governor has no problem with DG. The issue is about who calls the shots in Igembe politics. Remember, there was a time some Igembe MCAs were defiant, but on one voice coughed and all of them apologized. Earlier, mushrooming of Igembe Politicians Union to support DG scared the mightier in Igembe. Could be, maybe, thina iji ni is about kingmanship. Mheshimiwa. Well, it may be, itugire ringi gisiasa, anything is possible. Yeah. No kwithire there are underhand tactics ikwendelea na rungu cia ku make sure that perhaps in Nyambene region, Mutuma ati gukiria mutwe. But you see now, thina ya siasa ya iu, ka tuka lose, Nyambene region already is losing. Ka tuka lose miaka 5, when other regions are moving forward in terms of development. You know, you speak like Governor Kawira Mwangaza, governor wa Imenti yake. Untirauga uka nkuuga atiri, It's what you're insinuating. Most of, I'm insinuating that with facts. Nontu thirikari buro ikarawa na undi murito Kiraitu Murungi wa siasa. Na inkarite na Kiraitu Murungi many, many times. Nkathikira mono. Kiraitu Murungi era antu atiri, keki ya siasa ti umwe na keki ya muranu. Ugo muntu akeya agitairwa kinungu kiao, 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 kiawe, kiawe, kiawe. Siasa, kana kintu kiu witwa keki ya siasa, is about nuwe methene iria wita atia? Keki ikugitangirwa. Keki ikugitangirwa. Now, kwatuika nindi antu ba Nyambene, especially Igembe region, bakotukire Mutuma ario, kenda keki ii ikigawa Mutuma ethira na kari nthi au, ona ethira bakugairwa kanini, ona ethira bagairwa matiari, ona ethira kethira i mburi ikugawa ka ng'ombe, aigairwa cionje, bangi bakanenkerwa cia grade. So, no mwanka ethire ario akona akauga hapana. Batu last time Tigania na Nyambene, itwari na muntu wetawa Titus Ntuchu. Na ki methere igawa, na ari inya na extra responsibility ya kwithira ai waziri wa mbecha. Kuu nende inya bikigawa na ethere inya we awete gachu karia kawita ate? Gakugaa. Tuko pamoja hadi hapo? So, tutimenya kuuga atiri, ukea kwailia mega project cionthe. Mega project iukulukithia milioni 6, 10. Iti ukuluka Nchiru. Really? That's a fact. It's a statement of fact. Well, the other day, ndaigwire chief officer oro akiuga dam ni kwinjwa, na iriku? Buri, ingi Imenti, ingi Nyambene. Ina ikwinjwa, ina beta ba commission. Where have they commissioned? Maybe mheshimiwa who is one? Who is one? Let me tell you, my brother. One of the problems I'm having is that, okay, awita kwa mfano. Cancer prevalence, kuna cancer center. Okay, ya ile mheshimiwa Ethia atiri, please hold that thought. Okay. Tuikie thimu inkai. Okay. Mbere tuikie thimu iji, muntu cieta Njuri Nchakia kiri Facebook arua atiri, Timo Steve, mere threats. Wewe ni MCA wa wapi? So that, okay, ni mashabiki bochokaniria bongwa. Kwina uciite Josephat Ntoikiara arua, Kawira hataki mwenye ako na umaarufu. So from the word go, Kawira dumped Mutuma long ago. Now Kawira sees Mutuma's star may shine. So lazima aizime. Karuti Mucheke akauga atiri, ukaibwekirira ni rumi. MCAs can't pretend they have it hand about the state of Meru County. They should now provide the route to follow to solve the issues. Kwina ungi no uchindithoma randomly, Thuranira Muturi ariuga, maybe Kawira was popular but unwise. Akauga DG maybe was not popular, but he is intelligent. So Kawira needed him more than he needed her. Okay. Kwina uchita Gwantai, Gwantai arua, the governor is overestimating herself. Akauga she should accord her deputy the respect she deserves. Nawe Honorable Stanley Kithinji Kithela akauga, if Kawira Mwangaza thinks Mutuma has no followers or did not bring anything in the basket, let her dump him and wait for repercussions in 2027. Salome Noisemaker akauga, murathiri wa chapati from Moliontuine ya Mwathi Ward, Meru County. I'm tuned in mwanka muthia wa kipindi. Miriti Kensley akauga, Honorable Kenya, Honorable Murega and Honorable JR, speaking wisdom. Akauga, Mheshimiwa James wa Karama, unaweza mic yako. Tukithima ithatu. Halo, Weru. Wira, na kinya itukari tuchwa nchamba mbithi, ntikumenya kethira tumugwatanithia. Okay. Halo, Weru. Halo, Weru. Hey. Halo, Weru. Hello, mukuru, karibu turari nao. Muraria Murarwa kuma Gatogora. Karibu. Ki mantu na jau ja deputy na ngavana. Ngavana kagwititie tiari. Awita ata? Ngavana naigwithitie tiari. Uu nani nkugwatanira na muntu ugwitwa Mwenda Kirinya. Nkugwatanira mukuru ugwitwa JR. Kugwatanira Murega. Lakini mukuru ungi gatigati au ntikugwatanira na. Lakini au Kawira etirite. Kwi kugwa kwao buru. Ketheria akoro gugu bathatu bwega mono. Ba uketheka. Ai, bwega. Asante. Halo, Weru. Weru le. Oh. Habari. Iko ya sana. Moyo. Moyo. Moyo, moyo, moyo. Uri wate mukuru? Oi. Mzio, ama. Aya. Uma, uma. Uma. Uma, uma, uma. Ina. Aya, aya, aya. Iba, aya. Aya. Ui ajiwa, ui umucemanio. Ui ujua au. Ubairia. TV ya weo. Uu mucwa. Wamia, waya, ibi, na uya, mau waiki. Uya, uya, mutio, uu ama. Ya, uyu, uu. Uu aiye uu. Amueja, amueja, amueja. Uwa eamba. Ya, uwe, ikiwa ya, uwe, ai. Awe aome. Ya, wa, ai, mwe, u. Ya, uya, wa, ai, mwe, u. Ume, ya, uya, ai, wa, ai, kui. Yo, awe, ai, mwa, ume. Ai, ya, uma, uma. Awe, ai, mwa, ume. Awa, aumia. Awa, ngu. Igu, aua. Ai, awa, imu, ai, i, hamuteba. Awa, wa, wa. Maya. Thank you. Thank you, Moya. Oh, mutemo, uyu, uyu. Ayo mutemo, uyu, ayo mutemo. Auya, auya, acha muma. Amweche. Aya mwito. Mutemo uyu, auya, ayu, ayu, mwaka. Nuya, auya, Gachagua, uya, nyameo. Oya, oma, we. Aya, wiko, wiko. Wiko, wiko, yau. Uma, wiko, aya, yo. Uma, amenya, oya, wiko, wiko, uma. Oya, wikia, uma. Thank you, Moyo. Asante. Hello, Weru. Werele? Hello, hello. Hello. Moyo. Uri sawa? Kabisa. Uni mbitagwa Ken Omeru, Nissan Sacco. Yes, Kim. Uni mbui. Nande akuru bau bakwa NGR imuthikairagia gwe wi mugambi agamba akimenya ari Meru. Indi kwi antu bangi batiariragia Meru barire nontu tu nontu bwa iu biao. Nduga uni Meru tutitite bwega buru. Na ja ugukua deputy twaete Kawira kura tutamwete nontu bwa Kawira aki. Twaringite kura ijiri. Kawira ni munini oe. So nandi kuja kuwa kurwa thaa Kawira no ita ngugi ati na munini oe. Au atukwaria buru na atutewa. Yeah. Without Mutuma, kinya Kawira ateo. So nandi uni ambuge kaunti ya Meru ititite bwega. Nontu kinya ugatega mwana Martin, kinya ugatega ithima biria bikwenjwa naaja. Kawira arija agatwariria akenja kithima agatiga akunikira kabati. Kingi kiria ntuku ii twetire kunura kabati twetha kinya nthiguru guti ruuji rwiku. Na turi rwi ndonete, gakeja, andona akeja gwikira pipe rwande ruti na ruuji. Yeah. So nandi Kawira batu i sarakasi nacio ti ngugi ya gutwithia na uti gia gututethia akio turi Miru tui. Okay. Yeah, thank you. Maoni jakwa Ken Omeru, ni asante. Thank you, Ken. Asante. Ati wiki ingi imwe. Hello, Weru. Werele? Ui. Ba uketheka sana, mukuru. Mimi ni Mike. Na in fact, naigua ndi very shape ya ngoro. Kwona nga deputy gavana gucumbiria na kwaria mantu ja jaria. In fact, gavana nabatere kumugania mono. Ati tubati kuumira kiri public. Nabatere utangira na nteto cia uma, ungaigua kiu akiuga. Ukethira guti na uma, na nti gwitikiria ripoti ino yuma publicly. Na nkuria gavana gitio gikinene kiria kwithirwa nteto iu itikari vizuri. Na igotanganira nacio tontu mbica ni mbica ya kwarania Meru. Ndio muntu kidogo. In fact, kinya waraitha aumite ndene ya Igembe, kwina population kali sana. Ni bado na watu bunga mukuru na antu bakai mono. Ura watu wathithia igwe ya tigau kirasi. Kana nandi utuike nandi gutuika television tontu ukira ya kamuntu ya kumenya tontu no tuli fulani. So nandi ngavana natume rutho bwa yetera advice cia antu. Agetera kwa advice muntu kinya uriku nathithia rutho bwawe, bwa wengwa, rutho bwawe wengwa. Uu mpombo advice na njira yeu. Thank you. Na ingutia kaunti ikarunga mbere ya karabara. Asante. Thank you, Mercy. Okay, one last one. Hello, Weru. Weru, hello, Weru. Hello. Hello, hello. Hello. Habari ya Martin? Uni mbui kabisa, mukuru. Keja, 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 tongeje bongonde. Ba ukethega sana, bwana Basa. Uria ni Aburi Basa kuma Ruiga. Yes, sir. Uni ndi na concept mwanya na ikiarirua. Mantu jaria ukwona ja Meru, jambiririe igiita riria kwari na impeachment. Igiita ria impeachment, irio mpanerirwe president no eterete giti ajukia. Kuma mantu ja gwitira au. Na wonere ka kauri ya thuka buru ngavana ambire kuthuka kabisa. Na niro giti akindite gwita na president. Au nandi nduma, gwitikana ni kuutania arie kwiganirua. Ukeja utega aja angi. Kiri deputy governor. Twina deputy governor bairi. Umwe etagwa Muriungi. Ungi Nteithirikia. Na bonthe ni ba kuuma Igembe. It is by coincidence, deputy governor ba kuuma Igembe bakunda gitabu. Ndio by coincidence kana what is happening. Lazima kumenya antu baba iba kuringania moyo nontu gintu kiria gikwoneka Meru. No ndio gukuua antu etwira u mureka akwenda kuuga. Akwenda gukwira, kiuria gikauma rujine. Giakwira Gikuyu ikiaritue. You have got no business to doubt. Because ugo tutura rujine. Kwira biu biumite ruine bia kwira. Ikio kiumite na ikio gikumenya what was happening there. Arabu kwina mantu jangi jaria aja. Kuri antu bathiurukite ngavana ubenda antu ingi ana kenda bathikia deputy governor. Antu bau ukwona bai raundi iu. Batende ija ngavana arite, deputy governor arite ini. Kana arithua uria akathithua. Indi bone nafasi. Ndauga uu niki Martin? Twende bamwe batu ba thirikari ya Munya. Na itwiji bakire kia antu uria bamithithirie. Itwiji bamwe bakire thirikari ya itu. Itwende uria bamithithirie. Na antu baba baki bo bai center forward ya thirikari ya Kawira. Icio kwiri yo tuba kwenda kuthithia. Icio ni kiriku yo tu mwa ukwenda tua deputy governor. Icio ni kiriku yo mantu ndio kwenda jaga kana deputy governor. Tibo baikiritie ngavana bamwira muntu uria akari. Uri kira mboga ndiona antu au bonthe bathiurukite ngavana. Kuri muntu wina intention ya kwa deputy governor. Kuri muntu wina giti, weterete giti kiu tontu ari na experience. Ari na mbeca. Ari na connection. No tigwe atithi. Na ite, na kuria ite ndaritie gichungi ndauga, ngavana namenyere kuri antu bakethirwa batumi kiure. Na batumi kuja mugithini wa no thiatha. Na imugite kethira antu baba gwita kwaria mantu jonthe. No kuthigana korwo no umire ati ngarenga, indi gute ngavana gekuregwa mita. Na muntu umwe teka na any position. Teka ina right ya kwaria mantu ya nontu bere muntu akwaririe bere kinya. Na ndio mukwira uni mantu tete ni rwaja thiurukene. Na mbire kiongozi umwe MCA umwe uria nara mantu ja Nakuru cyclone. Ara bwapendere nara bila ma deputy president ya numire, eta gwita ngavana abambirie ubaa mantu ja andu akia Meru. Yeah. Oguo ugutinda kuendetie Meru umbe utwaririe. Uti development ci, uti president yomba kumenya. Yaani, we wonere nkia mbeu iria una yokire, uga mbeu itanjira Meru. Ndakiriire mugwate, na anikaniria ni gutigete, basi waugira atwira. Angira nti kuima, nti mbarwa kuthira na ni ku. Na inya ni ngwitikania no, inya ni ndo ikithiri, ndo kukiria ndo anibiri. Yeah. Antu baria ria bari mbere jumia mbere. Bari bakanywa na bairera gwaku. Bathithie kuuma na answer. Lakini answer iria tukwona nandi ni ndwa, hapa na pale, nandi kiria tweterete. Atweterete iri Meru ikareterwa muntu joro Nairobi witagwa Abdi uria ukeja kumimenyera untu. Untu ukamenyereka kairi. Yeah. Kiria nandi kinyite kwija. Ni ndisi wa gute kunisoma kwini nyo tukenda roto bwe, ni rivality. Kiria kiumba ukarika. Yeah. Ingavana umba utunywa madaraka jamwe ja maende jonthe. Okay. Reka nekerwa muntu joro Nairobi Metropolitan, ikarika Meru ngugi, antu ba Meru bakara bwega. Thank you, Martin. Thank you. Asante. Na that's a, you know, an interesting view ya mantu ya JR. Maybe niyo njira twitirite, yera ya Nairobi Metropolitan, kana tutakinya nau. For sure, ntikwona yega tumba gukinya nau. Yeah. Ma ici twikinya ki Metropole, okay. Kawira mbere ma in ki words cia James, na kumba kugita ngugi mono ai wenka. Na atiku need gutetherua. Na by the way, to a large extent, ka twitikanirie atiri, she is under no obligation whatsoever kwana ni ngugi egwita. Indi kwina iria tukuuga state officer e deputize muntu ungi na gita atia. Yani ti lazima, gutina lazima, oja umurega kuuga gisheria, ati wira nani ugwe nthie aria ita aria whatever, ureka abwiri kwithwa at least ena ofisi, mantu jawe jarungamiri, akaita kugiwe kuringana na uria akugita atia. Yeah. However, kiri we wengwa nandi aka decide narua, anenkanire health, kanenkanire water, kanenkanire kiri national government. Yeah. Menya, katiba ni gwitikiria. Ni gwitikiria busainanira na national government. Both levels ci trade cietikanirie, ugwe twitire iji, uni tunenkere iji. Turikana ji twa suggestaga uri twona health ikireta thina mono, inya igita ria kiraitu tukauga, batinenkanire tu, na aria kethira antu a michara echerairwa, ibabere babujukieni nyuma uria batu tukathithia management ya the hospitals, bau turiire michara na au directly bwagita kuma ki mbeca ciai cietu kenda ciachererwe, ketha i national government inacio ti governor winae, winacio. However, kethira ikiri, kiri mantu ja kuuga ati directly thirikari yomba kwija ika take over, menya ija story jeria twareta, iria kuthurania signature. Yeah. You see, kwina gitumi, kwina itumi biria biumba utuma thirikari ithithia mantu ja jaria. Nontu tukeja kuuga tuge akuremwa igwita ngugi, na ti nontu akuremwa ikunenkera deputy ngugi cia gwita ari, akaremwa igwita ngugi na bubwega na akaimpeachwa ibaba, kana bakageria inya kumuimpeach, bakacoka bakona antu a tutinda gucumburana mono, akaandika baruga. Ja, nurikana nya Sonko kaandikite wengwa. Yeah. Inya tha uga akakundite, karebire, aita atia. Akaandika baruga, menya they would take. Yeah. Bajukia responsibility ja iu. Lakini ringi riria thirikari yumba utonyera, ijukia uu nonga nandi mwananchi nwajukitie signatures agasaini, those 90 days iria citaranagua iria ukwirikana gwi committee yumba kuthithua, yeah, ikeja ikajukia i. So, by and large, kambuge ni ntikwona jeka Meru ikinyite that particular level, ya kuuga twatunywa madaraka jetu, kana tukebirua nini. But ngetikaniria na Kirinya, mi, ngeja kwithwa iuni governor, I will tell her something very simple. Nkamwira atiri, kumeneria an underdog. Yani muntu uria utegwa ukoona jeka ati, yani mbuga ati kuumba, yeah, or anything like that. Kiria abwiri kuthithia, kwina gintu twitaa the psychology of masses. Psychology ya masses, igita rionthe basupportaga underdogs. Yani, muntu uria ukwinyirwa, no bagita atia, no basupporta. Katuge, kairi hypothetically, nontu nkeja kwithirwa uni ndi muntu ja Ntwaithinkia, mbuga, "This is my opportunity to shine." Uni mpambie kuumara nandi kinya ni ja uria Ruto aumarite. That's the opportunity to shine. Ukaumara. Okorwo Ruto ambiririe mwaka jwa mbere. Menya gwi set up, tuga niu gavana ageretie gwi set up, engwa nontu nandi, nani akaumara thaa ii, utumba umurigiria kuthithia micemanio. Right? Menya kinya uni ningwa nkenda kuthithia mucemanio, I only need to tell the police that ndi antu ana. Kubera angi, 3 days before mbita mucemanione. Na ukeja kwithirwa guti na any security issue, guti muntu umba undigiria. Right? So nkabera, akabera, agatua gwita everywhere, akiuthuranagia these problems na akiuga, "Inkwita kugita atia? Inkwita kwira gavana na nkamwira ageria athithia iku." Ndathiria mweri jumwe ndona, na imbiji atethithia we nontu naukira mbuga ngia sifa, ngacoka kiria nkabera uni ndaugire antu batu bukwona uria tugwitirwa ngugi butibugia ngambi. Within those 5 years, ethirwa reducite governor to zero. Na popularity yake, na popularity iu tukuuganga na nomba wenka, ikethirwa ikwinama mwanka nthiguru. Nontu kinya athomi baria bethirwa bario, baria bathithitie kinya nyamura studies cia political systems, ibaugaga inya ba Machiavelli na ba the powers iria tutaraa cia 48 laws of power, baugaga ugwe reta mucore uku akui. Indi muntu murete akui nkuruki, nontu nandi uu niwe umba gukugaruka. Na gintu kingi atibwiri kuurirua nikio the same whatever na i study ithithitue all over. Iragwa ukeja kwithirwa wi munene, you would work and succeed more ugita ngugi na antu baku. Antu ugita ngugi with your friends. You know, your enemies try to be more, you know, loyal. Nkuruki e friends. Friends bathuganagia i natural. I kawaida muntu ugati muntu okwa bwana Martin, guku kwa no umba kundinga nthiguru or something like that. Lakini you see, muntu ena ga point karia akugeria kugita atia? Ku prove. So, ntikumenya political, imenyere economic advisor nuu, indi political advisor ntikumenya nuu. Political advisor etawa Lawrence Bas, nandi Lawrence au no, mwa bara deputy akua, by then economic advisor amwire atiri, ambire Gideon atiri, something very simple, mwire atiri, you know, utiumba kuretera Meru argument iu ya, argument ya MPs, ibaite ngugi yao, ibo bataro. You see, actually, umba gwita kwira muntu obure atia, kinya ethirwa, of course, president wetu karagia rimwe mono, mathithio jakeja baadaye. But umba kwira muntu obure atia kweli, president na areterwo kwao. Not once, kana? Na inya the other day, atirari aretete title deeds. Title. Na ni ataumba kuuga muntu uu atigwita ngugi. Na ndipo bagwita baba, ma MCA bagwita na gavana bagwita ri, imbi baraturete. Beta micemanio na MP, MP aretete kagina kuumania na betenia president. Anga tuu ari Igembe, anga tuu ari nga Central Imenti, anga tuu ari Buuri. So argument iu, if you are advising someone economically, that would be wrong. Nontu baria ibakudeliver. But your person is not delivering. Is not. Nukwona ri, nukwona, for example, the fact is, legal aspect, ngwenda Murega the fact is, in a minute, the fact, no, bau JR arauga, mutongeria abuyaa mono, ka akathuka sana, depending na advisors bawe. Plus, advice ira akwawa nimbi na advisors bawe. Na advisor umweya, nurwa sometimes akwita inya contrary na uwe, nontu akwira, weta direction ii, gavana, ukawa, nontu advisor i professional. Aikwira mantu professional. Thina ya advice cia thaa ii nacio, it is a sycophantic advice. Ukeleza ngavana bira akwenda mbi, bira akwenda wikwa na bira bukawirirwo na bwitikanirie nwe. It doesn't matter, bweta na mbere, handles ira bugeta ate, bukethira. Uu ni untu inkumenya gavana wetu Kawira Mwangaza uria twendete mono, na twailitie. That I am sure na nailakia gichunki gia siasa. Kamwire atiri, gavana ukenda kwa misled. Gavana ukenda kuthikaira. Na nukuririkana inya twi State House, na araura Nakuru indakwirire. Ndakwira thirikari itimea kuongozwa through mucene. Thirikari itimea kuongozwa through rumors. Sawa sawa? No mwanka uthikire sometimes. Muntu ya JR, tika umuria ari advisor. But I can tell you wisdom ira JR aua most of the time. Gavana Kawira inya utuika ni onkaita iraki. Meru ikithira itite kuraya mono. Inya ukethira i wisdom yera Bwana Murega akwaria au, that this is the right way, i wrong, na tika Murega noe na ubaya na gavana inya namusupportete. I am 100% true about that. Na ari inya ki manifesto launch ewe. Therefore, muntu ari inya ki manifesto launch ake yo kwira that akaria uma akauga bubu ti kubua. Amba umenye muntu uu kakwenda uwe gavana witate? Asucceed. Usucceed ti ugwa. But indi thina noe gavana etu Lui, sometimes na kuthikira kinya voices iria cikwenda awa. Na indamwirire. So what are these voices cia ba Mheshimiwa James? Part of it, because let me tell you, gwatuika James na usupport ri impunity, ekuwa that, etigira, ekuwa Mutuma, na abaritanire na Kawira, inya tutiwithate, tutikumenya, ku inya ungi augite assembly teku oversight relationship cia antu. You understand? Kwi ungi nwe nara tukari mberu ari, augire that Governor Kawira aritire Mutuma mithatene. Ino ikwa nini yaiu. Na no ethire ndi gavana we Lui, na wira iru into ya biu sana, ati kumenya atiri. Ngoja, ngoja, ati kumenya some of these things ciaeta atia. The last one, mbire mheshimiwa uu na kinya bara bangi bakuwirirwa ndeto e Mutuma sana. That you see, I am 100% sure, 90% ya elected members of County Assembly Meru bata support Kawira Mwangaza, but Mutuma did. Itukweleana mwanka au? So, ui muntu bawokite through the journey, bagaeta in the trenches together, bakaumania in the trenches, bagaapishwa ntuku o imwe mbere inya batu twapishwa, ibo baapishirwe mbere yetu. Sawa sawa. But kwi one of them akuumira akauga, "Batwi tutitite bwea tu baili na gavana. Na Meru itite bwea nontu bwa one, two, three, four, five." Na muntu uu ibacwite kura nwe. Uwe kwiyite na nyi burari ndwene just the other day. Witumirwa for convenience purposes. Na indairire MCAs ndabera, "Gavana Kawira, inkumea nailitie." Aburuka muthenya riua riri uru araura. When the right time comes. Twina araura Nakuru. Gavana arwamire mbere president. Au awe part of bargain ya MCAs bara elected na nenkanire yo. Au in fact, kinya 10 million ira, toro ya ira, uni ndabarikiririe 10 million. And on top of that, antu baa nobo bo control kinya tenders iu cia 10 million iriku? Baringaringa mpi, ndaurie murume, kabwina nthu, kabukuringaringa mpi, butikumea buchulwa. Nontu mbi, so ki MCAs elected procurement, ibo bo control. Ibo augire actually, na baete kanya gochwa, ibo bochwa inya contractors, bara baeta ate, bakarita ngugi ira. Meaning what? Elected MCAs ba Meru kulingana na Governor Kawira Mwangaza, bari ibo baoya tenders cia mbi, cia 10 million ira cia nini, which is also, again, a conflict of interest. Sawa sawa? So, nende, ibo tubati kumenya riria uchulwa, kuthekwa na kutumirwa mbaya. Nubati kumenya riria uchulwa, ukuhang'wa politically, na riria usupportwa politically. Very well. Gavana Kawira bura kuthithia ka kuhang'a antu ba politically, akira, biria akwenda kura mwananchi ni atiri, antu ba gitumi inya ba wonka. Uni ndabere tendera, uti wa ati na tendera we milioni itha mwanja, milioni 10, na mantu ya yau. Mbere president wonthe na uire u. Mheshimiwa, is it true, is it true babu control tenders iria cia Ward Fund? Is it true babu kwaya na tender, babu kwaya na kandarathi? Okay, thank you. Before nkinya au, kubu mbere nkwenda kukanusha mheshimiwa augire, gavana atikurita ngugi one region. For your information, mheshimiwa, because mea uti thirikari iti opposition. So, mheshimiwa Kirinya ni opposition. Ni Raila Odinga. Yeah, ni Raila Odinga ndene ya Meru County. Na riu ndi Kirinya mwenda ndene ya Meru County. So, Gavana Mama, Gavana Mama, mega projects, na kubwithia dams ithatu ndene ya Meru, na dam imwe iri Imenti, in Buuri constituency, dam ingi iri in Tigania, ndene Muthara, ward Tigania East, na dam ya ithatu iri in Igembe, ndene ya Igembe North. So, akwenda ku dispute Igembe North. Yeah. Okay. Three dams, every region dam imwe imwe. So, akwenda ku dispute commission tayari kana any already idea? The way is on the progress. Ni kuendelea thai. Even if you call Mheshimiwa Muthara, can tell you. Even if you call Mheshimiwa Kibirichia ward, Because you kubwitha can tell you. So, when was the dam commissioned? Yeah. Ire commissionirwe? Yanjirirwe this year. So, ri na tutona, okay, mbicha tukana baru. Iri yo buru ni kuendelea. Where? Inaendelea. In Muthara, I know it is there. Nimekuwa hapo. Na akonere. Well, kazi kwangu, yeah, sawa. Okay. So, nubati kuelewa uria muntu akopost kintu ati aria positive. Okay. Tukarinthia tu accept bura Kirinya akari because ati for the government. Ni lazima amikosoe kinya ethira iri right. Point number 2. Ankwenda kuwa ngavana ni mama aina good advisors. Na nako advisors sawa sawa. Na naendeleete bwega. Number one. In fact, Mheshimiwa ariuga atiri, babu abo bukwenderia Mheshimiwa Gavana mucene. Utukumwikira mucene ndibwo kwanza. Ngavana etu Meru County naendeleete bwega. Na that's why ukona kinya the president ai comfortable kuya in Meru now and then. He has been coming. So, thaa ii, as we speak, Bwana Kirinya, woro kuanga tuikira tubati. Mbao i change, including Karama. You realize the president areta kuonthe 33. Yeah, Western. Yeah, thikira. 33 mbao i change in Meru County. Within that short period, na after twikuthiria andu. Karama ibakunywa ku? Batiranjire kunywa, lakini thaa ii nakumenya BH factor yetu thaa ii, twi budgetine, na ndui cionthe change na region. Thaa ii mbia undi committee ya budget, na mbao cionthe citengeri mbia, ciikirwa solars, na mantu ai process. Kinya ugeta in national government. So, bwa umwe ya cost mbecha ciana? Roughly 4 million kila kitu. Na already mheshimiwa nakumenya itwakulukire, budget is there, nakulukite. Now they not kulukia budget yekua Kithima. So, ya cost 4 million. Yeah, okay, yeah. Mbao we akaequip na around 4 million, all those 33 mbaos in Meru. So, kankwenda kuo ngavana etu nakurita ngui sawa sawa, kankwenda ku dispute bura mheshimiwa akua kwiria ikwa sidelined. Ngavana kakurita, Bwana Martin, ngavana kakurita ngui ananite Meru yonthe. And finally, kwi kiuria kia aruau. Ngavana, uti muntu aire ndi uchunia. Na ngavana ukethira kwi muntu uloia aria buraritie iguru i ngavana. Example, ngavana aboritwe na Kiraitu sana. And they did a handshake. Na kinya uu Mheshimiwa Kirinya no orinya amuchambagia mitandaone, akiuga i muntu oma ndibuti utino wakinya. And finally, nwe ngavana eru ari. So, ngavana na Uroi Kimathi, who is the economic advisor. Lakini the moment they were shake hand na Kiraitu, eru ari Kimathi ura ngavana, no ari ofisi na umu advise. Kankwenda ku dispute wa mheshimiwa akiuga atiri, kenda indi mbea mantu ate das bura kwararirwe naku. Ni miaka ari akiuga ende achulania. So kankwenda kura mheshimiwa, ukethira kuorekana ira nkuma nkorone eke, na bura augire aumire au naumire, i ngavana mama Kawira Mwangaza. No, ati kuregera deputy we. Now, okay, ki deputy now, let me come there. Nakuru, Nakuru. Ngavana bura augire categorically. Nontu uti clip iria, na bwana Martin uti clip ane nkoro bura kwarirwe in Nakuru. Of course. Kukwirwa. So, kinya ni mbitikiria nkwira ura mheshimiwa aukwira. Na bura bangi baratia. Ngavana augire atiri, the reason biatumire ngavana arie bura aririe, imwenda leader deputy speaker, augire ae kwao aria nontu na representera MCAs. Arauga atiri, batu twitite bwega bwana president, lakini kwina changamoto kidogo, kwi antu bamwe ngavana atikwatana nabo. So, the governor was responding, kwonania urakwata akurita ngugi na all the MCAs, including nominated mwenda. Kirinya uria already na ikanya milioni 1 ya kusupport ekuru, na ati ukwira bu. So, aria nai no ikirwe ri? 1 million, skiza. Now, arauga atiri, skiza. Is it true babu bu control No, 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 no. Kandarathi cia 10 million cia ward fund? Bira batu tugwita bura ka twetikirirwe every ward 10 million. Lakini tendering in the process, iburute MCA ukuzika nayo. Ti babu No, ti mwango. So urenda kuona live TV, Gavana Kawira karongwere mbere president. Ankwenda kuwa Gavana Kawira uti statement yaugire that MCAs iba control tendering. Kaugire atiri, MCAs bathetaira bakiuga ibawe ward fund. Augire uni ndere MCAs ba Meru ward fund, ira yari kuo itera Kiraitu ya 10 million, no every ward ni ikuritwa ngugi, including mheshimiwa Kabako, nontu ni issue ya raised na president. Na ubunenkera kanya ga kuoya contractors bo waikie. Uti statement yeu. Uti statement yeu ya gavana na ilitie ga kuriara na. Finally, bwana Martin. Finally, wacha nimalize vile nilipea mheshimiwa nafasi akamaliza. Utibo gavana mention mantu a tendering, buru it was not mentioned. Na because issue ni ikwarirwe i mheshimiwa umireta. Nukumenya indi that is also illegal, ibatwita ECC. Kenda ithibitishwa, yes, nu werwe ngui, na nata James a influence, kana onge influence. Na kinya wakwire atiri, nontu kinya kwi milioni bakwawa. Kwethira we na ku influence tendering nontu inya na kumenya bakwa we nominated, skiza, affirmative action cia side ya gender. So, na bati ukwira bau, thikira. Thikira, ni anthirie miano aria utiaririe bu endi ka nkumbua bura utiriere kuua. Miano kumenya muntu arenda kwa, arakwenda kuibua. So, mheshimiwa, ankwenda kuua uu na mbere media. Na mbere ya Kristo, na ndi Mukristo, ni nkura kanisene. Utirio ngavana mention about kwa mheshimiwa kanya ka ku influence tendering. Iu bwita mentionerwe, iu ikiri inya ku mention nontu nwe na kurona ngavana. Fair enough. Thank you. Mheshimiwa Murega, you know, kiri sheria, maybe deputy governor nabati kwithirwa araisite untu bu through, you know, formal means like the assembly, kana maybe kinya andikirite governor amuurie ni tontu ntikwona facilitation, but then a choose wita kiri media. Gichunge in commentary about that, but for clarification no nchokere. But before that, no mbitikirie nga comment on something next ira mbuge. Ukuru wa Kimeru JR, you see, is a wise man. Yeah. Na ndwize wise people aba differ in principle. Ama Kaveri, kwi principles atumaira ki bara bagethete the political science kidogo. Na ichi appraga those days. Yeah. But not every principle, Machiavelli, maybe in the modern politics, umba kwithirwa ika apply. Man, wize inya yuga in the number two, laws, powers, yuga never outshine your Never outshine your master. But Ruto did. Na thaa ii nwe principal. Ikauga uu akuga, don't bring, no urete achore aku. But more to the enemy nontu bakara uyu. No ureta mo bakura antu bara uyu. They kill you. Yeah. They kill you. Ntikuga ni mbuga ego apply, but maybe also may be applicable no urete antu still nontu bwa fear ukwira uma, also to what we protect. Nontu politically speaking, there are two ways. One, no apply kwithirwa wi muchore o governor, uka benefit two ways, personal na interest ya antu baku. Na no wamwe ku critic, uwe personal ukaremwa benefit na antu baku bakagita atia? Those are two principles umba ku apply even in the previously mbuga ke out of experience uria nda applyire kiri rutere rwa Kiraitu, me I was a critic. Na kwi antu bakwa bibingi bafaidikire, ikio kwina thoko, ikio kwina vioski, ikio kwina na murami. But kwi ungi nawe, ewe, na aere close arayo o governor. Nawe inya we, it's application no a benefit re. Yeah. So it's principle no benefit ye in two ways. No apply on ngeta head on, na no uge we muchore, na mbuga still buga achieve the same objective. But ye mbere, no find kinya personal benefit, ire ingi itigita atia. Yeah. But one thing mpomba kuuga atiri, uni ndi Murega. I'll defend this government kwona ikenda ya successful. Why? Because I was a supporter of this government. Na 1 year iga period still kwina hope, miaka 4, things might change. Nontu one, Nigerian proverbs yugaga atiri, "When a man walketh naked, it is the kinsmen who get ashamed." Nukwona? Yeah. Nontu ukethirwa uti also advise the king is naked, then you will be, inya gwe uti kugita justice. Nontu we no ethirwa atikumenya e kithunu, lakini ugwe umwona, igwe ubatiri umwira aja wi kithunu. Na urega umwira, i ugwe ugacokerwa inthao, nontu no ethirwa atikumenya e kithunu. Yeah. And that's the role which we are trying to do here, ikenda tukava i kithunu, ikenda nandi manjaa jonthe tumba kwona ni atia to the betterment of the Meru County. Yeah. Nkija au kwa DG, to me, yes, nethiritwe calm, ikenda omba kwitha maybe gu protect the integrity ya governor. Governor to me, ikiuga i governor na deputy owe, ikenda mbuga story icio cionthe ikagita atia? No bethirwa bena their own personal correspondence na thimu, mbuga jamaingi jakeja, na mbuga kugeria kwaraniria na gwita micemanio iu, all that. But nandi gukinya aria tuuga iu ri gutai Gutangua. Ngu. Nandi itiku, na nio nkuuga the center, ngikuta Chinua Achebe, it can no longer hold. Na niu gukarite. Na ti jau aki, look at other chief officers, the reshuffle. Look at the CC. Look at, there are so many things itiumbite, but muririkanie the governor, withikaira amwe abati turiejana tuti mucharene na JR. Lakini nkuga ibwega kiri heshimiwa, ibambikirite payroll na angi. Koguo ni uti interest, iwa dosi bakwa ba James ya, inyambata iria, na ai ntiona bia kwana. But ke governor atukwejana. Advice. Maoni ya pro bono advice. Tukauga atiri, governor, in the history ya Meru, itiandikwa inya deputy mono. Ikaandikwa ugwe success yeo or failure. Ikauga igita riria Governor Kawira Mwangaza ari utongeria. So the ultimate responsibility kana burden ikiri ugwe. Whether it is successful or it failed. Iugwe tukethirwa tukiaragia, sometimes inya itirikanawa these others, senator, nga bau bangi bonthe. Na ikio as a chief executive officer in the iria tuga inya corporate world, iugwe ukahold kureta all these leaders together. Na we see, deputy governor, erwe there are two also things. You can still remain ure muchara jwaku, ukiri ugite atia? Wane. Kana u build a career, a political career, nontu now you never recognize you just as a reverend. Kana mutongeria, you are political leader. Nagwe umare JR ko option yaejanire. Design ya Ruto. Design ya Ruto. Create sympathy with the people. Andika barua, correspondence. Mheshimiwa naugire achungwa na mantu jau gikamiti ewe. Bishop of Hope aria wirigiro. Jeje assembly through the speaker na members. Bone mantu jai jaku, jena merit, jete Senate, jete EACC. All these conversation ikamu profile to somewhere. Aandike to the governor inya wengwa amurie, "I'm your deputy." Nontu county secretary is not the DG, ti subject kiri. County secretary. In fact, county secretary employee appointee wao. Nawe aborie ni atia murume ntikwona any invitation, so that will have a narrative official. Ikenda in future. And I'll tell you, in future, you never know. No ije nkauga atiri, we have been inviting the deputy governor. No absconded the duty, na itu twina this to prove. You never know in the governance, mantu jamaingi. And that forms a ground of impeachment. Kou kuthiria jaa jonthe, let them have an official correspondence, ikwonania uria uga create sympathy ewe, siasa imigite buria, imufavor, lakini ndikanie governor, you are still on the top of the game in terms ya your popularity. That's my own opinion. But popularity na favor, it last forever. It can change at any time. Na tia mbuge kau, mbuge geka muthia buru, governor, tafadhali, na inya Bishop of Hope na bangi, if people give you a remarks, whether negative na area, take it as a time nontu as long as it doesn't kill you, it builds you. Jaria tugwita i maoni, you can take what you feel can build the county. Jaria ukwigua inconsequential and irrelevant, keep them away. Thank you. Mheshimiwa Kirinya, Mheshimiwa Steve Mbije wa Ruat. Ankwenda kurigania Bwana Murega kauntu kanini. Kwigua auga ndatheka inya kutheka. Nontu story ici cia enemy, ati that, those principles, mbere baga twambirie kiri the part iria yugaga in the Bible actually. Iria Solomon, King Solomon auga, "There is nothing under the sun that is new." Uti untu bubweru bwi more. And acoka i contradict immediately. Auga, "Uni menya ndari anti government, we nandi ari anti government, na antu bawe batetheka mono." You know, critic wa government nandi ata support Kiraitu, na batu twatetheka mono tuba municipality. Kari mucore o thirikari kana ari muntu o thirikari. But if you are critic, you are not necessarily a friend. Yeah. So we benefited because he was an enemy. Katwitaitie actually iguru kidogo kiri, if Ruto was not wise enough actually kujukia muntu Mudavadi, muntu ja Mudavadi. Kwina ari ngithirwa ari, utega ari akita Mudavadi. Mena na kumenya in future, na kumenya Western nio nyamure yayo. Utega ari akita Meru. Nontu again na kumenya Meru bomba kwithirwa be friends thaa ii, and he cannot afford to make them enemies. Enemies. Lakini rutere rwa rungi nukurikana for sure Mudavadi bari the other side, yeah. Wetangula bari the other side, Mombasa, speaker wa, weta atia? Wa Senate. Senate, bari the other side. Those are his enemies. Na ibo ekite au nandi be ma kingpin, nontu nandi batirwa nwe. Yeah. Ukarwa nao na wina wona inya kwa nukuona gantu. So there is nothing under the sun that is new. Mheshimiwa PJ Waru atiri, some things can be vanity. It's like chasing the wind. Yeah. Oh, yeah. Niki kuuga most of the assassins bara boraite the antu banene, they were close. They were close. Close. They were brought. Bodyguard. Nandi ni nkugeragia kumaanisha not everybody enemy umba kureta. Akue. Ukethirwa jaba ukona inya muntu akija kimwe kuroku nambi nambi. Wachetha noe, noete noe, ukauga kwa muretete akui. Ina right no tene. Uni nkwenda kwaria the same point tukwaragia. Uni tuekona mama inwe ari na namikiriwe. Yeah. Because uni ndenda ini kiara, ikiwa kinya ndaigwarite deputy ngavana bubwe. So I think let's give them time and see how things unfold. Yeah, I want to say that nontu ri, Yeah, yeah, let me finish. Let me finish, Bwana Martin. Yeah. Uni bura nkwenda kuuga, one, anywhere na mama eta imuthikira. Ntarara mbibitwe arumite kinya uriku, aririte kinya uriku bubui. Ikira tu, ikira, anthiria my point ciakwa. Wacha nimalize point zangu. Ntaigua aririte specifically deputy governor in any forum. Lakini nukumenya siasa, because muntu wethe ukuwira. Nukumenya nario bwana, siasa, exactly, yeah. A lot of them. Now, for example, we mpro eta mwira bu, definitely we expect amucokerie. Okay. Yeah, so, me ntikwa highlight the political side. Ankwa highlight the county organization yewe, muno muno office ya governor. So, deputy governor, utiri ari ubu ni governor. So, okay. I think next time, I would wish, kana inya thaa ii wethirwe na clip you can play. Tumenya ngavana ari ubu. So we doesn't know. You know, a wise man, a wise man, a wise man akwira atiri, from now, bwana Martin, thikira, akwira atiri, you're not attentive. Exactly, thikira. Kwi bo mheshimiwa arikia kuwa. From now, because deputy governor araririe igoro Saturday. Yeah. And today is on a Sunday. From tomorrow, that Monday, tukwenda kuona now the correspondences, either cha communications, cha kuonania na menere tu bukariu, fair enough, fair enough. So I think you know, mheshimiwa, why I'm telling you, muntu uri attentive akwira, I mean, muntu wise akwira uti attentive, nontu ri, batu turi ana twaua muntu ukuruma to mwanka wite kuru. Nontu ri, akufukuzaye akwambi. Akwambi toka. Nontu tukia kwithwa tukari nthi yao, mheshimiwa. Yeah. He is the governor, you're the deputy, na arome kwaria and he will not recognize your presence. Ati kuwa kanya ga kwaria, juniors bake nibo bakaria na utiwe wa mweta ari au. Tell me nata kiu giti kirumi. A question, Bwana Martin. Yeah. Do you have any single public meeting where deputy governor I presented, the way I presented in Nakuru, na kwatuika atirawa kanya aria? Now, let me refer you back to Nakuru. Actually, in fact, kiri mucemanio, kiri press briefs iria governor aritaga cia o mweri, deputy governor utikinya imwe atatendi, na utikinya imwe a recognized, except the first one. Number two. Cionthe ata recognized. Number two. Atawetwo kinya ni junior staff, chief of staff, county secretary, CECs bara baroma kwari, chief officers, uti kinya umwe ura kiri protocol ethi atawa governor, whoever, whoever, uti waua governor, deputy governor, CECs, uti kinya umwe waua mwambo uyu. The other thing, okay, twi Nakuru, let me answer. Nakuru, etere, etere, Moshi. Twi Nakuru. Mantu ya Thursday last week, yatathiri inya kiumia. Gavana ekwawa kanya ga kwaria. Protocol ingi cionthe naitire bura naaria, naathetie Mpuru bura bwonthe ambothe, nontu nalobire Mpuru. Lobbying eyo yari bura Mpuru, Mpuru bochumburana, Mpuru nini, Mpuru, rwaria rwawe rwari Mpuru, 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 Mpuru. Now, kinya bura uaa, Your Excellency President na Deputy, kinya uni rwari, Deputy kwaria. Kinya ethirwa uti kanya kaingi akwaria, wacha asimame a wave. Gavana ataumiririe kuuga untu ebu. Okay, bwana Martin. Etera, etera ni, etera nthirie. Buria wakarirwe, mucemanio uyu ukuthira kabisa yonthe. Irwe nende ikotukire no akurombethia. Deputy President auga mama, mama nani aturombethie u Kailemia. Kailemia iria augire, "Hapana, wacha tuko na reverend." Irio Reverend Mutuma aroamirete atia? Arombethia. Na inya ataaririe augire, "Tuombe." Na akiromba, ndenda mheshimiwa kana untu ndathikirire maromba. Na arombere kinya ngavana owe. Na augire, ngoja, na arombere. Nuigua? Na arombere inya ngavana mama. So, auga, I think etera. Despite everything. Despite every, inya, despite ngavana owe kuri o mu recognize. Auga twinwe au na etawa na rwamenya wivu aki. Deputy governor ekwawa kanya kurombethia. Iwone tofauti. Na arombere ngavana Okie Kawira Mwangaza. So, Mheshimiwa James, what would you call na arombere, okay, etera, na amurombere kintu kiwitwa wisdom. Nindathikirite boya muno na ngoka no utaigiruri arombere. Na amurombere kintu kiwitwa wisdom. Ekureta Meru amwe. Au murombera wisdom. Very quickly, Mheshimiwa, au murombera wisdom. Au murombera wisdom ekureta Meru amwe, ari ucoka ambia kuthangalania Meru. Na umugutira, okay, Bwana Martin. Na umugutira antu ba ofisi. Maromba yatakinyire. Endi na ngaithira maromba yatakinyire. It is so unfortunate, Bwana Martin. Very unfortunate. But it should go on record that deputy governor na arombere u. So how is that not marumi, Mheshimiwa James? Okay, Bwana Martin. No, to mwaka muntu awite kuruka endethira ukuruma. Okay, yeah, okay, bara the level of disrespect. Yeah, okay, buri ati lazima muntu awite kuruka enda gwa kuruma. Okay, in our case here, twi Nakuru, kambire mheshimiwa bumwire, the issue is, this is Raila in Meru. No, no, no. This is Kirinya, ari bona. Now, you know, that's what I want to get, eh? In Simba kwa tokone, he has been opposing mama, na utikoro, na no gachinjia. Now, in Nakuru, the deputy president aromere, arauga atiri, protocol ya kwaria ni. I want mheshimiwa quote me. Arauga turenda one representative wa ma MCAs arie, one representative wa ma MPs arie, then twite kiri women rep, then twite kiri governor, no, the waziri, then governor. So, ankwenda kuuga Bwana Martin, why we only look in mbitu kwa ili ya kimama, the governor? Ki mwari wenthe aririe mheshimiwa aria, can tell you, uti wa recognize the deputy president. Na itha kinya Rindikiri nwaririe aromerete waheshimiwa MPs. Kailemia nwaririe atetere mama anywhere. I think today is on a Sunday. No imumiru, ki maromba, no anyumu mathikira, ki etera, maromba. Anthirie, ni kanthiria point yakwa munene. Yeah. Now, uti mwari aromere kwaria. Na nkwenda kwira Mumiru, uti mwari aromere kwaria Kirinya introduce kinya the deputy president or the president, etere riitwa ria deputy governor. I don't know whether it was coincidence, kiri aria bonthe babalu kinya Mawira, the majority, kinya DS, the deputy speaker, atetere riitwa ria deputy governor. But the responsibility ni au. Now, thikira, you see, aya, atu tukwenda tukambe ngavana aki, nontu atetere deputy governor, na kinya bara bangi batamwetere. Finally, maromba. I appreciate deputy governor na arombere, arombera twinthe. Inya una ndombere, arombera everyone waria, na aromba ruu ibo ya Murungu, kwithira tutethete twina ngwataniro ndene ya Meru. Now, I was shocked. Thikira. You know, it's funny now that we are debating prayers and Narombere, governor. Thikira, you know, I don't know why mheshimiwa is too specific na governor, lakini narombere akiwa ibo ya Murungu ituchukira nkatho, nontu bwa ngwataniro iria uretete ndene ya mbi, ya Meru. The reason is specific about governor nontu bwa mantu yaya yario. I am here. Sikiza. But I am here. Kukana atarombere governor. I am here. He never mentioned governor. Baba. Akethira ai tu. Narombere president, deputy na governor, na leadership ya Meru. Wait, are we katuku debate maromba? Bwana Martin, the Okay, fair enough, fair enough, mheshimiwa, kenda twita, wacha nimalize. Yeah. The challenging Very quickly, yes. Une was there, Mheshimiwa Kirinya was there. Babu utari. So, kinya twakana na ila, the point is, lakini ndikuweta ati wira ibwa kwenda kuwa. Thikira. Uuni ndari o. Arombere ngautandiro atarombere specifically ngavana. Na akithira very biased, nontu ti ngavana akenda maromba ndene mucemanio yuu. Okay. Kinya uni mbui ndenda maromba. Finally, Fair enough. I was shocked igoro irio ndikona nao, irio ndaichuragia deputy governor narombaira ngwataniro. Na arauga, "Iboya Murungu ituchukira nkatho nontu bwa ngwataniro." I was shocked igoro kwona akiaria. Na ntuku imwe, ntuku ijiri ka, just one day, okay. Friday. So, katwari mantu ja Nyambene County, nontu rwari ruru rurejere ringi kiri NDC ya kiama kia Nopeu kia Mheshimiwa Mpuru Aburi, na with that, Mheshimiwa Steve Mbijiwe Kangeta ariuga atiri, "Hello Martin, Mutuma DG betrayed the Igembe MCAs when they were fighting for him. At the moment, no MCA is ready to fight for him. Secondly, in Meru County, we won't get in fights whenever we pass our budget." So, Mheshimiwa Mbijiwe ariuga atiri, riria MCAs ba Nyambene bejire kuthetera deputy governor. Na riu? Kumuthetera? Na riu? I don't know. He was never there. I don't know. But ariuga atiri, riria bejire umuthetera, kinya gia kwithirwa atario, then nabo mbitire kwithirwa ati, you know, atonanirie ya akakwenda kutheterwa. Bwana Martin, I can put that one, I think the way you are trying to put it, you know, deputy governor failed from the word go. Now, kwi waheshimiwa bamuthetaira. Bakiuga ngavana na kuthulumiwa, nini. Personally, Was it true? It was not true, nontu indagi na bakwata information. Okay. It was not true. Because, ukethira kwa bati umuthetera, bati kuthetera deputy ngavana thaa ii arari. Now, ukona uti ukwenda kumuthetera, then kaba tu believe. Because, deputy ngavana anjirie kutheta. Mheshimiwa Kirinya okari nthea, na eta in the media. Akiuga ngavana na deputy ngavana kuthulumiwa, somewhere, inya na bangi we. Na deputy governor that time kabwithirie makosa, kabati kwaria akahuna up uria waheshimiwa baba bakuua. That's why this mheshimiwa akuua na abambitirire because Kabiturewa na Sikiza, atare wau. Thikira He has mheshimiwa. never been part of the You doesn't know. No, but na I know. Na arona nkoro wewe. Ari. Ti lazima ethira akiaragia bro tukua. No, ti lazima muntu ethira ekuruma. Kendo wana kuruma. Ana aromba na nkoro. Imwire mboyo utethera uria ari. BJ we, Sikiza. BJ we atwire wonka. He has never, Haina that's a shida. fact. Now, thikira bwana Martin, uria nkwenda uni kuuga, nkwenda kuuga atiri. Number one, why this mheshimiwa akua na bambitirire, kathetairwa ati kwaria. Na finally ukaeta aturara gwe uti thina. Uni nkauga ng'ania na kinyi, ura ni nkinyi nkatura nkauga ni nti kinyi. No, you see now, I confuse everyone. But now that's why utu na courage the umuthetera, na uni what I know. Ora buranirie na gavana, bawatane ara running mate, ara deputy governor finally, wacha watafutane watu bari. Okay. And finally, the father then to Ethinge was Njuri Ncheke. Na itu Njuri Ncheke ni ringana irantu. So, mumiro au utura wa Otimbi, ati mutunguri. Okay. Ende because no aramwire kwaria mbere ya ngavana na ngavana atirari. Na atuka ngavana kanya ete atia? Arie. Arie. Twaromba Ntwethingia, the deputy governor, atume inya atunguri. Akiuragia ciuria one, two, three, na ate bukoona, na ate umbike utethia thina ikathira. Antu ende anjire akutumira either bakirinya na bakirinya bangi, kuaa na kuinyilua. Okay. Thank you. Mheshimiwa Mureka, you know, kuri untu Basawire, au aturirikania ita ria Mheshimiwa Peter Munya, governor, na deputy owe. And then now, bonthe bari ba kuuma Igembe. Is it, akieria kumaanisha ati governors ba kabamena antu bembe? Why are we bringing this? Kiniti tu tukureta mantu ya rumena and all that, you know, kiri rwari ru. I think on the principle, ntenda kubeba community at Unfortunately, it is coming out. Yeah, nayo ni siasa, but all together, uni mbuge, to me, the governor na take charge. Governor ti governor wa Igembe, ti governor wa Imenti, ti governor wa Tigania. Is a governor. Na twinthe aya, iu in fact, tutiumba ku deny, she is the governor of Meru County. Na tukambiria kureta that aspect, ntigwitikia meanu iji uria baririta former DG Mheshimiwa, it's the relationship ciao at a given personal point, nandi tutiumba bring the entire community tuganie kumenwa. Yeah. Nontu inya tu, for example, ithu twire twina mawaziri babaingi. Today, waziri aumite Igembe, nandi twambie kuuga, to me, ntikwenda tu take that aspect, twambie kuuga Muriungi ni uria ari Igembe, ni uria nandi uja aumite Igembe. To me, no. Because as an individual, leadership maybe nio tukugeria gutegera nthiririite differently. So I think here, atathurwa. Uria ungi nari MP, I think was former MP of South, Igembe South. Igembe South, nukwona? Nawe, uria approacha mantu, in fact, ndirikana aria auma ageta, nontu no mugutano juu atona a big deal. Na ari inya portfolio, water the same. We atari acau mono. But at the same time, taigua inya we vocal sana, akireta the element iu. So to me, iu ntikwenda kumi bring out, ethirwa maybe it's about ethnic nyamu iria igutuma maybe bagitaburia. Ntikwenda gwita to that. Me, I respect leaders at their own respect. Thank you. JR, rwari rwa Nyambene County rurejire ringi. All of a sudden, na rwatuika niyo irari topic inene kiri NDC ya kiama kia NOPEU, which Mheshimiwa attended. Na kinya we nariririe untu buu bwa Nyambene County. Now, na mantu yayo ukarika thai. Maybe, just maybe, Mheshimiwa Deputy Governor Ntwethingia kwombika ni mantune ya siasa cia Nyambene yari in this case. Atiri, kwina antu ba, of course, bomba kwija kuromba kura cia governor 2027. One of them ni Peter Munya. Akaromba, au bakuromba iti kia governor 2027. Mithika Linturi narombere iti kia governor 2022, no tibio mbombo mwiri aromba iti kia ringi 2027. So maybe, just maybe, siasa iji ni mantu ya Nyambene. Okay. No, tutiumba kuuga ki mono mono ki issue ya Ntwethingia, to be very honest. Because he might be interested kinya we, 2027. Ntirega, ntimita trajectory ya Nyambene, ntimito. Na reason kathithirie rwaria rwawe symbolically. Kinya ethira ukaigua nka no kaina miraa. Na kwou no kaina Nyambene yonthe na ikira ene. Of course. So basically, it was symbolic. Communication. Si symbolic. Basically, gakuuga akugeragia kuuga ni antu ba Nyomorei, akugeragia kuboni uni na ba ubwe, ene miraa iji, abwe tutikari bubwega. So basically, gatuge he did it symbolically and he did it well, in my opinion. However, ki the picture ya 2027, kana ki picture ya Igembe, I mean, ya Nyambene, kwithirwa ina county, ntiumiona, no ngajukitie advantage uria nkuugaga. Thaa ii akethirwa akigita atia, akithiurunka. Okay, NOPEU. Beja na the same issue ya whatever. Ndabwirire the last time riria twaragia, ntikurikania nu twari nwa, uria wapuuza kinya signatures ici uthuranagua ni Na Azimio. Azimio. You know, in Kenya, our constitution is very progressive. Thaa ici, kuma miaka 8 mwanka miaka 12, nio tubwiri kugitanga i constitutions, na ndi iria twita delimitation of boundaries. Sawa, twinago mwanka au. Na already ituchereri. Nontu twathithirie nyuma uria katiba itonyere 2010. Na thaa ii twi 2023, 12 years already jeka igitite atia? Citite kuthira. No nga tuka fast forward tukauga katiba yambiririe 2023, I mean, 2013. 2013, sorry. Nandi kwou twina 10 years. Kwou twitigerie miaka 2, which means no mwanka mbere twitaga nimo kithurano kiu kingi, twithirwe tuguchange boundaries cia constitution, constituencies na mbi. Na ikio giatuma mbuga kinya early, I mean, late last year na inya early this year, ndera antu, itutige ku concentrate ki mantu jangi, nontu nteto iji ikeja yambia utugia. Ndaika ya mwisho tutithirwa tukimenyana aria tubwiri kugita atia, nontu constituency cietu iria nyingi ikagitwa. Na the truth of the matter is, ketha i Nyambene Central, Igembe Central na South. Iu already ciina antu babaingi excess, which means either kachikeja mbuga Central, kana mbuga etha ja Isiolo yage, baria bagitanirue and things like that. Nandi tiga nkuonie scenario ingi. I am privy, kana inkumenya bubwega kabisa, thirikari iji ni kwenda kuthithia referendum. Reason, referendum irenda kuthithua nontu bwa kwithirwa giti kia Mudavadi giti constitution-ine. Na bakwenda gugikira. Ibakwenda gwikira giti kia official opposition. Giti constitution-ine, gigekirwa, gi constitution. Gukeja kwithirwa bargaining chip. Na mbitikiria nkwire, there is nothing which is impossible in Kenya. Ukeja kwithirwa mbuga anene betu bakienda giti kiu na inya uria kumbikana, biithirwa bi, kana changes iria benacio bo bakienda citonya mono, nandi au Nyambene no itonyithiruo. Ino ntu katiba twitite kugita atia? Twitite gu change. Tuki delimitation iria tukauga atiri, kana twathurane. Nandi tubwiri kwithirwa twiciuragia, argument iu igeta mwankana. Lakini kethira referendum ni ijite, menya antu ba Igembe no bauge atiri, antu ba Nyambene bakauga atiri, batu kenda tu support yes kana no, kana iria bukethwa buretete kenda tubu support, na abwi no nga bo adjust. Oja u nandi kwongairwa, which is not, it was not constitutional, lakini ibageragia kwongera 70 new constituencies. Utikuririkana kiri BBI ibageragia kwongera na ati, like, they were not there, nontu IEBC akiumba kugita atia guchange those boundaries kana kwongera those nini. Actually, kwongera kuruki 290. Na actually nyote no katiba yetikiritie twongera constituencies beyond 290. I delimitation of boundaries aki iria turetaga mbuga Meru, I mean, Igembe North, twamita mbuga Igembe South, kana mbuga, kana ketha i ya Tigania Kagitu, Enkai, we something like that. Lakini utiu tumba kwongera beyond 290. Nontu nini yugite, "There shall be 290 constituencies in the territories of Kenya." So, nandi shall tuga ki sheria Must. Is a must, is definite. Uti story tumba kwambia kuchinjia kairi. So, rugono ruu rukarua na that particular nini, considering those, ino ntu nandi thaa iria twaragia riria ringi gutari na option ya kwija kwithirwa kwina referendum. Na the reason why I am kinda convinced kukethirwa kwina referendum, ino ntu nukwona baraugire rwaria ruu rwambe rwite rwewe rutha, kana rurecognizewe i MPs, which is parliament na Senate. Nandi ni kumaanisha at the end of the day, gwikio gikuthithua i, gikubangwa, tutiji. Na ndwere iretherwe irio tutiendaa, tutithithia, tutigita, nukuuga ni gwite kigita atia, ni gwite kinyianyia. So, it is possible, Martin. It is very, very possible. Ikiri ja bargaining, igekirwa ja bargaining chip. Kiri story iji. Kwina story ungi worie kethira Igembe Muriungi na, well, in my thinking, It's just a coincidence. No, there is no coincidence in the same. Uni mpumba kuuga atiri, antu ba Igembe, na bakanthura, antu ba Nyambene kana ba Igembe, kabachuzaga, yani mbuga leaders, batina strength e gupush their agenda. Batina stamina e gupush their agenda. Na gitumi kia inya mbuga uu, na Mutuma kaandekera, but that is the truth. Nontu meayo ni uma tukwirana. Kwija, Mutuma kwija na muraa nandi. Na mieri 9, nukwigua thaa ii kwina ndwaa cia miraa tu bado. Mwaka jukuthira kuma riria atharirwe, ni ntaigua agitetera muraa. Ntaigua agitetera muraa kinya ntuku imwe. Na ninya weja na muraa thaa ii, surely. I mean, ni imbi ongwa kugeni. Except the other day, awire na aririe mantu ya miraa akiuga na CS Linturi na, yeah. Nandi abwiri kwithirwa Martin, uni in my thinking, kana in my opinion, nontu nandi gatuge college yewe ne the other side. College iu yewe abwiri kwithirwa kuma riria athithirwe buria. Ti uga i ni Igembe ake abwiri kuthiurunka na aria akigeragia kuorganize antu bawe, nikenda at the end of the day, government yona uria igatethia antu bae ba that side nikenda bomba gutetheka. Nontu kinya thaa ii utukwariria thaa ii, uga batikurwa inya bongwa. You know me, I keep on telling my brothers, bakuma the other side, mbera bro, banenkera story ya marketing uni ya muraa, they will be shocked. Nontu twithirwa twina inya advertisement, inya kwa weru na au kabisa cikiarairia wega bwa miraa kana, but because we need to do like a research. Tutigae kwaragia story anga twetere anga miraa ita Djibouti, anga ita MB, nukwona inya Tigania kwenu thaa ii, uria makandania jaretete thina. Chiringi 30, ukenderia muntu makandania chiringi 30, na nchoke uni kino tionto marete ntonye supermarket, Mutindwa, mbite ngure kabagiti ka 200 grams na 300 shillings. What is the problem? Tutiumba upaka manyamu ja, nontu turambiria kupaka na tukebe na, and things like that, ukendia na chiringi 50, munyamo uria ja mung'au kana nini. So I'm saying, marketing, Munya, by the way, Martin, nkithiragia kabisa, I think he had a very serious thought ya uria omba kumarket irio bia Meru. Nontu mbere, bendaga gwita Likiara. Beta Likiara mwankene jwa Laikipia na wherever, baake thoko. A serious market. Iria tugaa tukujuka irio batwi, tugaikio. Antu aba baria beja kukamata bia kuria na anga ming'au, anga na mbi beja kuthia buria, tugaikia aria. Tucoke tuthithie ingi Nairobi, right? Nandi ukethirwa iu ithoko specifically cia into bia Miru. Nandi gukethirwa at the end of the day igukumba kumaketwa kuuma aria, nontu niki? Nontu ri, thaa ii ndiratirimanite na, actually the former MCA na arari uria wa Kinari, na tumwitaga Kirinya, etagwa Kirinya jagwa. Arimite mpoka. Mpoka barendia ciringi 10. Actually, mwinya bakweja na utheri, ci mundene. Lakini the same same mpoka ukauma au ugeta Mombasa is 100 shillings. I mean, ugeta Marsabit is about 200 kana 100. Actually, nya barabarene nau, ugeta ugitonya Melile nau, ukagita nya ukigita. Ukagita mpoka kipiece, ugatiga, wendia gana au, ugeta kipiece kingi, ugeta kwendia. I mean, it's like, why is the county government organizing uria bomba ukamata into bibi, kinya babaorganizera, kinya bo antu a utinda buthiurungite na atwi, tukieja wa story tena na aria iri, nthaka ikagurirwa ngari, tugeka bang'anona nao, baketha baitwira na thimu, uganyuma uria itejire, uga communication ya thimu itiku. Tuketha twimenyaa na iri irio bigukita atia. Nandi guketha kwina SACCOs, kana cooperatives, kana societies cia arimi ba into biu, bakumenya no tubikamate tugaikia nontu thoko ni bui Marsabit, tugagita atia, tugaikia no. Nandi kinya ukeja kwithirwa ka tugukamata gikwachi gia Kimiru gikethirwa inya ki Laikipia, gikagurwa ni antu ba Nyahururu, ba Rift Valley, i rutere rwa bakijaira au, it would be easier. Antu a gwitia ibari biai, itawa atia, subu iga. Maitu bwiri nyotega disadvantages iria twithairwa twina cio iria itumaa antu barega kugita atia. Anyway, it's just a thought. Okay, thank you. Mheshimiwa Murega, as you answer that, Mheshimiwa Kimathi Thibu arua atiri, my friend Mutuma should be very careful not to be used by people who have their own interest. He should ask himself first, what did he bring on the table, and to fight the power that be, you must have a serious political muscle, else you will be crushed ruthlessly. Akauga the trend that no leader from Igembe is defending him leaves a lot to be desired. In political arrangements, you either bring resources or masses. And since he brought nothing, he should have consolidated Igembe region to his own. You see, that a political statement. Na somehow, inyethira itukuuga tutiumba dispute much. Uni mpenda aria point yegerwa. Uni nkagita atia? And that why, but tukuuga in our opinion, it is not too late. Bwe in a marriage, build yourself. Kwi baba build inya marriage berigirite ntuku imwe ba divorce. Na muntu ete stable. Na atonyere in a marriage. No kwigua? It is not too late to build that tomorrow. Lakini ankwenda kwira my good friend Kim, anytime atonyere doesn't mean utikiaretere. That one itwitikanirie. Whether it is negligible kana i, there was something, na ikio bagitire atia, utiumba kuwisha we. Na natonyere, it is a time inya wachibuild, na ntu ikio mbugire atiri, they are, thaa ii reverend. But nandi siasene, there are sometimes ukugwita nandi ki gitambaa kia mbio kia reverend. Ntirauga ugite what is unimaginable, lakini wambie ku build your political muscle. Na that means no build bwe together, nontu it is not, ntirauga ati nandi butiumba kwaraniria. Still there is time, bumba gutethania, bugachokera aria nontu bwinthe bwi bishop na reverend, bwaremwa guchokanira, then convenience yenu iburete amwe kuringana na biria ukagita atia wa bring on table. And that aria abatiri kwambiria thaa ici, ku build that muscle, aize the future, ethira nakwenda remain in politics, he must prove to the Igembe community, ethira nio bargaining power ewe, imbi akaretera whichever uria ukeja in that future. Irethirwa i Peter Gatira o Munya, irethirwa i Kathuri, whichever who will come, inya wombe ku negotiate. Kana inya the current. Because kuria ka build ithirwe nandi inya governor Kawira Mwangaza atiumba nandi kwebera ki marriage iu, nontu bwa convenience. Ti kwithirwa bukenda na kindamu. Menya ti partnership ya wendo. Imbi buretere amwe. Na bibi biabaretere amwe. Nontu iji ti, sorry to say so, uga i mukuru na mwekuru. Kwi biria biatumire beja amwe, na ibio bia buildire. Na biu no bitume bakarimini amwe, inya twiringana ituma. But aja gwa county, mbitikirie mbuge, One, inya in future, Martin, watwitikiria tuchethe even the economic politics. Na meaje ya, that would add value, ikenda inya tutona ja mugongo juju wetu, ni ata tugeta i. So in future, maybe twauma kiri, mea tutegerete the aspect, mea kwina political, social and economic. Nandi inya tukomba uchetha the economic, ikenda tu add value kuongera imbio tumba i, viability yetu i, As a county, imbio, of county. Yatutetheria, na au tukomba kwithirwa inya twina freedom injega ya gucontribute idea. Lakini mantu jaja county, ambuge it is not bad because politics is a formation ya narrative na gu create a perception. Narrative jeria Ruto acreatere ya hustler narrative. County politics thaa ici iba, uni nyethira maybe I don't agree with that approach, lakini political narrative ya county maybe kwina aria igaciarira i matunda. But for now, the way things are, no ithirwe i difficult. Nontu one, kiri ugatega Article 6 kuria ikwariria mantu a both the county na national government. 255, 256 na 257 ina criteria uria amendment yumba kwitha i, na igeta mwanka referendum. Uje yara kuuga no ngaturaindirite on the goodwill e national thaa iria bakureta tha agenda, na tu twatonyithiria yetu as a bargaining. Lakini as our own initiative, it is a tall order kuongera ini county na ika wishful thought. Na ikio nkuria MPs, especially baria be pro, tutongeretwe Mpuru na bangi, let them see the discussion in the parliament. Apart from the political arena, na aja tukwira maya weja umbira na batu wananchi ba kawaida, utikio kugita atia for that initiative. Ye have to be parliamentary initiative. Ikenda inya bo baria bakwariria ithano, which has been a narrative ti narua yambiria in the parliament. Inya gwerete amendment cia kuuga itwongere, ikenda ukija kiri wananchi, wabera already kwi mantu ja na senate na itujariritie. Na inya ningwa imbariritie kiri committee iria nda present a memorandum kana petition kiri discussion iria. Lakini weza gu sell the idea naja, yakara inya go gukuramentie, bangi berament. So, Mheshimiwa James, as you ukirita maoni yaku, Kaimenya Uselio. Kaimenya Uselio ni liaison officer wa Senate kiri Assembly. Ariwa Meru iko na shida mingi sana. Imagine today Facebook post ya governor, governor's personal account seems to target the current conversation in disguise of preaching. My big question is, who will save Meru? Senator Kathuri tried, he ended being called names. Most MPs tried. Everyone can recall what happened in South Imenti, Central Imenti, Tigania East, etc. DG Honorable Mutuma has been loyal only to end up being mistreated. Who will save Meru? MCAs are busy breastfeeding and taking up tenders when Meru is sinking. Okay, thank you, Bwana Martin. Ira tukwariria is about this issue ya deputy governor na Nyambene County. Okay, kwanjiriria, kambue ora analyst aure, deputy governor na akiaria araria awete miraa. Ora arikia kuuga ataririe anything about miraa ntaigua. Yes. Ya, ntaigua uni nonga ndaigirwe inambario, you know, inambario. Ti, you know. You know, I will advise you, Mheshimiwa, watch, ni wona news cia Weru. Chetha ciina mantu ya muno. Yeah, okay. Kambaria maoni yakwa. At the same time, Mheshimiwa aria no wa witness bunkua. Our DG aumite Nyambene nya atatwita. Turi ba Nyambene. Ti kwaka ku divide. There is no mistake. Burona Gachagua agita antu ba Mount Kenya, Mount Kenya, yeah. Aweta ba Meru. There is no problem. You know, kinya ikuria stamina yawe, ora analyst akuga. So, uni bura nkera bwana DG, nairie kwa more active in politics. Kinya akara nthi kinya na ba Nyambene, I am believe. Kinya sub county raumite, atakara nthi kinya na MCAs bara. So, ikenda ethira ina that mwere Nyambene. So, kakwenda ri, twathurana the deputy governor na the Nyambene aspect. Yeah. So, you know, ibo bongo ni nkwenda kuwa ntamwona ari active issue na muno cia Nyambene. Ntarara mwonete like in Tigania, eirite kwariria anything. You know, ti lazima etere ngavana abwithe mucemanio kenda eta mucemanio. No ebwithe wengwa. True. There is no, uti makosa. Lakini bwana Martin, kinya ngo tumiombera siku fulani uraigua deputy ngavana eta kubwitha mucemanio. kinya kuuria anything. So, you know, fortunately, imbithagwa ndi na, imbaracia na, you know, atongeria babaingi sana ba county ya Meru. Na I'm told thina iyo yomba kwithirwa yumanirie na babu MCAs. Mheshimiwa DG okilukira nontu I'm told kwi mucemanio jumwe ari ayo na MCAs ba Igembe. Na one of the MCAs a record na atumira governor. Maybe kaiko kaumuka thina iyo. I think bukwao ni nta iki, ni kwira ari nabo itari kurari na issue ya ngari. You see now, iri kurari na issue ya anga uchunwa something, uchunwa muriti ngui, anga uchunwa ngari imwe. Kwi bara bete bakara nthi bakari, you know, itu differentiate between riria ukara nthi kweria kwitana antu, kinya naerete undikira thimu, by the way. Ndakwari na avo kweu ekuanga uchunwa ngari, anga inkuinyilua, lakini atatura outright. Kakuringana na mheshimiwa, uni ningi no support, so wamwira ni urenda ngu support ku? You know, he keeps quiet. So, kakwenda kuwa. So, akwirire uu ina akwenda umusupport. Ari ukuringira thimu. Uni andethire thimu missed call, iringi around thaa 7 cia utuku. Na ni the same day, ntuku uria twabuthire mucemanio ya usupport, ya kwona ni tu support governor. Call back? Gatimene. No muringire? Ntikimuringira thaa 9 cia utuku na nio ndamiona. So, I could not call. Maybe the following day, you know. Okay. Kwenda kumenya the following day, nario, batu nitwete kubwithia mucemanio yetu, bara tu supporting governor ni mama, na bara nao bata supporting governor, ibari bekubwithia yo previous. Na icio yugukuira. So, ndikwona uni kakweria undingira. Na naringirite severally, aebera baketa mucemanio na yu. So definitely, na ntiki subscribe kurawita mucemanio ntu ngu supporting governor, na ntikona any sababu nontu atikwaria burararia. You know, Mheshimiwa, I feel like ukwaria na both sides. No, ti both sides, bwana Mati. No, tiri, uriwa atiri, Mheshimiwa. Yeah. Uriwa deputy governor na abati ku build, you know, political stamina yawe. Exactly, yeah. And from what you insinuate ni atiri, abati kwambiria mucii, maybe Igembe kana Nyambene in general. And then, akuringira thimu, you will not return the call. I think gutangwata bwana Mati. Yeah. Uria nkuuga atiri, nukumenya number one, no wanjirie kubwithia untu nontu wi thinene. So, what I wanted to say, utibati kuyomburia the one ona ukwanjiriria ku issues wi nacio. Kakua that time aringa thimu, kari na issues. Ari ati na issues. Kiuga, necessity is the father of invention. No, no, no. Nukwona, nukumenya, you know, thaa ii ikwarite. Bara bekara mandibutu tugikara thaa ii ontu ikwarite. Ngavana na kwaya. Thikira. I expected that one. Thikira, ya, haina shida. Nukumenya, kakwenda kuwa nontu ikwarite, kwaya na example. Ikwarite, mwire kamera ara, ikwarite. Haina shida. Mwire. Let me, ankwa na example ekwa. Ankwa na example ekwa. Why did I expect that? It's obvious. Ankwa na example. Eregera gukawira we. Ankwa na example ekwa. You see, ndona deputy governor ndingira ndarame akuna thina na inkuiwata from others. You know, Mheshimiwa, I think as, you know, as a human, as a leader, okay, akwithira missed call ya deputy governor, come on, nobati ku call, nobati muringira. But you know, tikubwo nkwenda kuretera bwana Martin. Yeah. Kankua that specific time, I can be very honest. So, ethinene utimutethia? No, no, tikari thinene, you see. Tika, you know, thikira, katukua atiri, one, it is that the only time, kahuga gwika mucemanio abwithitue ni kaumire thina. Yes. Yes, obwi kari o. Kabara nabo bareta bakauga, you know, that time tukwenda kwa nontu twawatanire. You know, the MCAs twinthe. Except mheshimiwa uu na a few baile, I think, bathatu, bo batisaidia ngavana. Batu twinthe elected tunyume ngavana nontu tukwenda kurutira antu betu ba Is it by intimidation? No. Of course. Not by intimidation. It is. Martin, tukuicha thura wewe ngwa. Ari, Martin, yes. You see, sawa. Very quickly, please. Uni ankuuga atiri, number one, ntikwenda ukuti waheshimiwa bara beta bakabwitha nabo mucemanio nontu twawatanire. Na ubwiyo bwithika. Like example, timu ya Kibiri ni ari Maua. Mheshimiwa Kirinya was here. Bakiuga babire mama and the rest. Now, na we ya ringi, uketwa kethira bara ngavana, deputy ngavana akabwithia mucemanio no baba ari Kibirine. Na baba i Kibirine nabo batongeretwe i Mheshimiwa Mpuru na Kathuri Murungi. Nukwelewa? So, bau, kinya uni ntikenda gwetanirwa nabo, nontu nonya Bibilia iriuga, Bad company ruins good morals. Good morals. So, ntikenda uni kwicionera, oh. Urenda kwa good morals, yona Kawira Mwangaza. Come on, guys. Mheshimiwa Murega. You see, yes, atwaria uma nandi, you see, kwina theory na, yeah, practical. Normally power attracts, na resources na aria iri, nio kugita atia antu beta mono. Na ikio nkwerewa Mheshimiwa James na bara baingi. Nontu inya spark yongwa iri igwata tuchuma. Nona i, agekwa, Mheshimiwa tunde, aritie nimthirie point ekwa. Inya ti bau atia, ti antu ba Karama ri, let me, no, get my point. Get my point. She's a good leader. Lakini there is a resources attracted to that. Yes, of course. Na ibio guchwa ikenda wikiria i. Etera ni ntirauga i. No, no, kuria, ethira Mutuma aruga ka support mama untu good leader. Atongeria, nitianthirie, atirauga, atirekira mantu kako, utirauga i bad leader. Na ndetera ni mheshimiwa, uni kiria nkugaga, i power iria me, ikio gigutuma tureta. Na to be honest, let's be very honest, Martin, whoever has the resources, mutongeria augire inya wareti na arere, that's where you, that's where you follow. Ikenda umba kwona i. But ni uria nayo tukuga atiri, there is excesses iria tumbatiri kuregret. Na ikio tukwira mheshimiwa, inya we na build that reason, ekwithirwa e center of attraction. Ikenda, whether it is charismatic kana biria aka build, biria ati nabio, ikenda inya wethirwa e bargaining ya, ma inya ethirwa tuti maybe quote kana area, ikenda tumwiria i, a leader. I lazima wa attract the reason, inya bo bakwigua inya ethirwa i sauti yake, Karama akeza, Igembe akeza, nontu ibakumenya there is a voice. Na voice iu ikaura itwerewe DG as a deputy governor, na it will not be easy kumwiberia au tiga through impeachment, of which ntiraigua any kind of, nandi namenye kiria ku build i for the future. Na future ina mantu jairi, mheshimiwa akara muchara jau akiendelea. Lakini lazima tumenye that future, ewe politically, na inya community iu, iria bring out, uria akabagenera ikenda ruuju inya we na accountability kuuga atiri, during my tenure, inya visibility iu e miraa, nukwigua mheshimiwa akiuga ati, namione more. None visibility gutetera na guchampion that miraa, na ti miraa aki. Also, voices iria ingi ikwicira. Na iu ni aka build that relevance ya tomorrow. Nontu today, people will never fight you for whom you are today. Yeah. Nontu urio, people will fight you because of what they think you can want to be tomorrow. Na ikio nkuga nandi, this is the right time. Ewe kuumira, either inya ku defend government na kuuga na aria akona maybe gutigwita bwega, until inya wethirwe ena foreign ewe. Otherwise, twendelea kukaraja, in the next time tukejaja, itukwenda kuigua nandi ena reason MCA batano kana 10 bamugitite atia, bamuthingatite. Na atongeria bangi, in fact, uni thaa ici, ndina nyomba iria ya gavana iria aria na ndiku. Ruuju mbita breakfast, bambiritie Bishop of Hope na inya Karama, tukaraniria i, inanda agita, you see, you attract, ukambia ku negotiate. Jau jarema negotiation, na ikinya ki article 159 yarairia, ama mediator, yarairia processes iria inya umba ku build up before even bwita koti. Kwina negotiation, mediation, arbitration, mwanka process iu ikagita atia. And that what now will attract MCA twite tunyue chai, twanyua twaririe mantu jetu i, u build that na trust iu. From there, no ethirwe inya MCA baba bara baingi no bete baka med. Tongeretue i Bishop of Hope, Karama, na inya mbuga speaker bageta bakakara nthi, bakauga ituthirie i, itu ceasefire. Twite ngugi no inya miaka i 3, turi amwe, then jakaciaririe. But urega gukara gwaku, utoe siasa ukagita buria, okay, uiarake even kwijirwa siasene. Now, why? That's my anyway personal Tukithiria rwari ru, Purity nero ntwira mutongeria umwe wa Embe kenda, you know, we get, you know, atongeria ba Embe barithwania ati ntwira Jacob Mantile atwe, you know, tukwaritie nwe nkaigua ena something akwenda share na batu ndenda Purity ntwira Mantile. Meanwhile, JR, Atongoria baba bonthe ibagwitikaniria ati, except mheshimiwa, ati, you know, DG nabati ku build, you know, gatumite fan base yewe. But I think akiakwethia uu, kiri ari deputy wa Kawira Mwangaza, then it will mean that, you know, kakwenda sort of ku overthrow thirikari. If he starts, akiakwambiria kubwithia micemanio here and there, ari wengwa batina governor, it will not augur very well na boss yowe. Gatuge atiri, menya, kethira ikuthuki. Kama mbaya mbaya. Inya ukathuka nkuruki uti. Kiria kiu ni mbumbu mo advice, tuge mucemanio kethira riu jukwirwa ijwathithikite, jukurania kethira ka buti support, kana ka uti support. Iu approach in my thinking is wrong. Nontu kinya ningo nkethwa ndi Kawira, nkaigua muntu nakuthithia mubango jutati na uria uni nkwenda, na i muntu okwa, na atireja kini amburia ambira, menya nwiji, kwina gintu kimwe ndairitanire na igita ria Moi, nthomete memoirs cia Odinga, kana kwi gwi someone waandikite some memoirs cia igita ria Moi, iria most of the things iria ciathithagua thirikarine ya Moi, ti Moi wa sanctiona. Ima lieutenants jawe na aja tu. Riitwa riawe riatumairwe inya mono, antu muntu eja akwira nderwa, imeambiwa na president, ama unataka kupigia fulani. Na andu eja makua uguo, ugasaina into, ukanenkanira. Baite inya ati mantune ja jau. Na antu ibaririte mono, yani iria kuuga ati nontu mbuga, inya nkathira menya thaa ja ijiri, nkaringa thimu, ngakwira, Kawira auga, athithia, agita, whatever, ngacoka ngakwira ringira muntu owe, na nwiji antu bakumenya ku mimic voices thaa ii. Ntuku inya kwina voice apps cikumba inya kuringa nyama uria ukaringa voice ya gavana yongwa. Na tu ukaringa thimu, gavana agakwira uria akwira, "No anthithirie uria unthithirie," na rugano ruru rukathira na ndere. Na that is actually what used to happen that particular time. But you see, thaa iji, thaa ii nandi kiri we, kiri the deputy, it would be wrong kukara jeka wi anti your person. Nontu wi mucore okwa, mbe expect kethira itwaritie kana twitikaniritie tuthithie untu buna, ubwiri kwamba kwija kiuni. Weja ukageria buru uria kumbikana, ikaba inya wijite ukengwa, ukeja inya mwiriga na mbi ukeja ukengwa, riu nandi ukambia kuthithia those kind of ideas. Lakini nandi ukauga ikuringira antu ukibera baete anti someone, then that one is not right. Number two, uni ntithirwa ndi na any problem na inya Murega ugwe, you can bear me witness, kinya riria wetherwa wi anti nyuma uria, nakwira abu nkake antu betu bagite atia? Bagunike. Bafaidike. So, I mean, it's like, uronka, urothithia, uroka, thithia, James, ugwe kiria ndikanagia MCAs ki kia maana buru, kwa ukareka antu baiwa. Na indi ukareka nagwa antu baku baaga. Ii nontu at the end of the day, kinya ukeja kwithirwa bati utara kairi. That is the thing. Kinya bakethirwa bati utara kairi. Bagurikana. I mean, it's like, ugatikio kibagutaririte murume. Kinya ugatiga kaboa ulka mwake na kainyunya wa uru, uji kamari, kinya ugo wengwa inya ugitanitie utiuga gakai gakwa. Atiri, no indi. But riri tu mwatanithia na actually tuchwa kinya Nchamba Mbithi is not available. Wire antu arari gutina network. JR, tukithiria nontu nkwona we are almost Monday now. Tell me, itene ri, Deputy Governor aumirite kwaria. Aumirite kwaria ri, obisi ya governor, you know, ithiurunki ni allegations cia scandals cia utumiri bwa mbecha. The timing, let's talk about the timing. Well, katu, ntikuthugania it is well thought, itithuganiritue mono nontu basically, ukaya kwithirwa i something which is well thought, uni kambetera nkamba kuigua kethira allegations iu, nontu ni allegations, kethira they are true, nontu antu ba EACC, bateje EACC kana i auditor. Auditors. Auditor Generals, the office came, na ndi gwetera report. Yukaya kwithirwa i timing, na ndi kenda itaniria na that kind of thing. Okay, but on the other hand, no ithirwe i timely, of course, again, iria uga, ukethirwa wina privy ya uria kumba kuugwa. Nandi ukethirwa inya gwe ukwenda uciathurana na mantu jaja, kenda kwa kwina nteto, kwina gintu kia ii, withirwa ugwe uti utarirwa kiri baria wagita atia. Kenda nandi kwethirwa kwina issue ya kuura muntu, bukethirwa bukiuga, "Ni ntari obisine, nteto iu ntichiji." Utikuringana nio trick Bwana Ruto. Ni ntari ofisine, nilifungiwa nje, iu ere handshake, iu ere thirikari Kawira na ba, beta bata na ba mbeu mbithi. Kwou ni ntari ku, ni ntingimenya, you know, those kind of things. Ukethira wi privy kana ukithuganagia mbuga report ciaumira ni ugakara, it's also no uge i timely. Ukeja thaa ii ukenda nandi withirwa wici-ebania na nini. Bantu. Kana maybe babu bwa mu advisere bau, mheshimiwa. Well, mbere buru, uni tika rikana inya nkiambiriria mantu a Mutuma, I started by kwaria very tough on him. Nukuririkana press iria ndathithitie, antu ba Nyambene, quite a number baumbite kuebaeberwa thirikarine. Then I came out ndauria, "We Mutuma kukaritie mbi?" Nukwona? Imbi ukaritie gwatuika antu ba Nyambene ibakuthithua uu na uu na uu na uu na uu. Then you are silent, then you are as good as kwithirwa uti antu ariku, uti antu. If you can remember, ndathithitie press ya umutandika. Inite nontu antu ba Nyambene bakuthithirwa uu na uu na uu, na we nutite. Nukiri. Na we nukiri. Ntithae ndi advise ukini. But as a human being, ndimuthetera based on ti bwega akulukira what he is going through. Number two, ndimuthetera aumite region iria mbumite, akethira akaritie, no akarie gintu kiateluka gikeya Tigania West yetu. I facility twatumira turi Amiru. Kigete Igembe i facility. Yarua rendi ndauma nara kwa Mheshimiwa Morris Ntarangwi. Ndauma au ndeta ku officiate event ya vijana Akachiu. Ngitumira barabara uyu mwanka ro Mikinduri ndaya rwiku, ndaya side. Meaning kwatuika muntu ura akurank number two thirikarine ario, kwirawa inorakia aria witite. Iwite. Indi lakini ethira kinya aria ibati kuwa, itikuwa ri, nati akomba kunoria. So, mimi from a human being perspective, ibu ntukona nya ri kurari maandamano nambi extrajudicial killing nambi nambi, in as much as itukua thirikari William Samoei Ruto ni ethakia ki na ki na ki, I don't support, nta support a mantu aria extrajudicial killings. As a human being, honestly, utibwo menya kurwama nontu bwa reasons cia siasa kana any other reasons that no support bura Mutuma aku go through as the deputy governor of Meru. It is not human ku support impunity. Because inya uwe nawe wengwa, as an MCA, inya wengwa utenda ku undergo that kind of humiliation. He thinks it's not important. Irio, yeah, of course, kirwe, it is not important, na bau bangi, nontu thaa ii endi, the ball is on this other side. Ri barainyirira kuona bati ward fund nambi nambi. You understand? Riu it was important kuthetera welfare ya. Lakini thaa ii endi nontu nungi akwinyirua, it is none of their business. I understand that. It is the nature of human beings. Lakini ndi kiri Nyamwenda na ndi no muntu. Whether it is about MCAs ri bari na thina, uti ward fund ndenda. Lakini muri ethea ntamithetaira nkuruki nyewe. Ndamuthetaira, see, I was coming here. I was very vocal about it. Na ntauga uu nontu uni ankumenda. Ndauga uu nontu antu bai babati kwithira bena ward fund, baritira wananchi mbi, wananchi ngui. Similarly, ndiriaria mantu a Mutuma, not because katwiba mwanka noe kana either ikenya kai twi ndugu kana mbi. I'm speaking because I human being na ku deserve kutreatwa bwega. Okay. And finally, what is happening in the office, executive na araura? Mama namenye atiri, these people, including waheshimiwa ba, they don't love her. They fear her. Governor Kawira Mwangaza, including staff weku, bonthe are all in fear. Are we together? Really? Na nya mheshimiwa akua, that is politics. Meaning, au confirm enye tikendete mama. I fear mama akiriitire. No ntwende MCAs. Why? Bamukira na, nikira, na ukira okolea yita makobe yaku aya, tituma rothano na bandu ya kwaya no, yeta kwaya no, karama kwawe na ara muti utukirira kana igwita wate. Areas you, eta okolea uyu ya matresi imwe na kabati kamwe na makobe, yaya no, nontu we atina ya kwayana, aura wa gisiasa. That weaponizing of okolea, ni uyu utumirwe ndi weapon. Wigeria kuua ng'uru uu, Ikerwa Ogolla. You guys, bwina thina na a personal, I'm just saying, initiative ya governor? It's not a personal initiative, my brother. Let me tell you something, ethira utamenya. Ukeya wita ki office of the governor. Mbeca iria ciitagwa emergency fund, it's about 17,366,780. Mbeca cia emergency fund. Ri kurari na area imwe ciayite Igembe North. Urona Ogolla ku? Kwi any county nini yeta kubithia any emergency rescue. Kwi yo waikua? No. Ri kwayite, I think, Maua Market, ku areas imwe Maua kwayite. Just the other day. Ukona county itite na budget ya 17 million ya emergency kiti. E mantu either kwaya kana any calamity. Iba bati wita baka respond. Na ndenda governor aumira au akiri nyamu endaga kurongwa. So mbeca iu ni kiri obisi ya governor? Governor, it is in the office of the governor. Yes. Lakini uturirwa personal initiative, personal initiative. It is not a personal initiative. This is county funds, bana. Tusidanganyane hapa. Gentlemen, it's early. It's late. It's early Monday, you know. Closing remarks. Yes, please. Katwambiria. Urakwenda kuuga kuma mheshimiwa ana table ya kuria ya clarify. Batwi utwochetera ngavana, twendete ngavana sana, na inya tu natwendete, by the way. Na butiumukira? Utiukira ngavana kabisa. Let me be very honest, personally, nkoronekwa. Ngavana Kawira Mwangaza is a very genuine leader. Very genuine. Kuma ri? Very genuine. Kuma twi kushikana mikono. Very genuine. Ibura nario, definitely, ibura nkienda kwira muthikiri ututhikirite, ukorwo erigira muntu uria uku oppose aria positive about you. So, ngavana is very genuine about the MCAs. MCAs are very genuine kiri we. Bunkwenda ku finally, Okolea program utiwe buru iku weaponize. Kana utiwe kuura. Ira it is entirely charity work ya ngavana, na natwirwa mirita, na kinya riria akauma, akauka ngavana akaendelea kurita. Uguo nkumea mind ni yawe. Asante. Okay. Mheshimiwa Murega. Ija, iria ikari ikuma mbuge number one, kiri mheshimiwa gavana, na agerie ku create more less conflict na surrounding yawe, because it will be a burden na murigo jumunene aremwe gwitaniria i na baba bangi, nontu CEC, chief officers, your deputy, baba bonthe be under you, kenda bagu facilitate wendereithia agenda iria wi nayo ya Meru. So the easier uku ina relationship injega nabo, the easier for you gukwathana. Otherwise, without that, ikaa difficult na setup ikeja inyingi, finally tukethirwa twigamba magamba jamaingi, EACC, Senate, Assembly, finally ume kiri mutaratara jwa agenda iria uturirwe. Na kiu ikio muromba. Number two, nerewe part of us the reason tugu sympathize na DG, na uni mbuga injustice for one might be also injustice for everybody. Na tate kuuga i, everybody is human is to error. Ethira kwi makosa, bo ya Kristo, ya bishop, ya reverend, izoni amwe, butwonie that leadership ye, ikwonania na buri amwe na butwitire ngugi bwega. Na muririkanie governor, myself, ikenda werwe inya ni background yekwa gutetera antu, assembly nthiru, I stood gutetera Baite TV ikiinga mswada juretiku. Na that time I remember, indauga I will die kwithirwa uti gintu inya ni justice nkwenda kwithirwa itendeka kiri ugwe, kana TV iria, nontu it's a business enterprise na itibatiri gutonyithua siasa yumba kuingwa. Na ndauma Arua assembly, I lost that allowance na nkikugeragia guku defend. Kana ku defend TV iria. The same vigor, inya ni nkwona what is happening you, between you and the deputy, ikio nkwija aja mbona how else bumba kugita atia TV itaingirwe finally and you exercise ye na wenderea. The same inya ukaigua bwa ithaa iria tukuuga, come together, work together. Erema, marriage ti lazima inya koti ichaugire tutiumba uburazimisha bugita buria. Other things will come up. But for the interest of Ameru, na inya kwithirwa MCAs bethirwa bena easier time, nontu nandi you can, it's a very awkward position. Inya muntu aumite na aria akiuragua ni atia butikwariria ni uputie. Kwou tafadhali, twitireni at this time, na bwite ngugi buri amwe for the betterment of this county. Very well. Otherwise, but we are giving a, oh, ambuge uni, ankwejana unsolicited Advice. Advice. Lakini ikoneka kwina, ikoneka eomba faidi, Meru iji, nicukue. Arete faidi na disclaimer, mbere James na mheshimiwa, we adosi bakwa ethira kwenda athuria, akarie mutizo mbere. So, mheshimiwa, before uthirie ri, legally, what is the worst? Ni buriku buria buthuku buru bumba ukarikira DG Mutuma? For now, it has already happened, kiri mantu jegie benefit iria i cia kawaida. Okay. But the worst ikwingwa, anybody, even political, inya baria tuge ndaria ndi MCA, kana MCA, kiria kiumba gwapenera ikwingwa gitine. Na nandi, kiu ikio kiumba mwapenera the worst, ikwingwa. Without that, utigingi. Kuri grounds cio ciumba kumwinga so far? For now, there is no ground. Iu inya tukariria, na inya ya nakugaga, anything utina the direct linkage ya gintu kiria, imbi ukariria misuse na ta you are not accounting, utinya nyamwae i, kwina uteo, tija ore ae, uti nawe directly responsible. Inya ofisi yewe, ibangi ba facilitator wa kugita i, mauta aja ngari yewe, they has to go through a channel ingi. Nikio kwigua craze. Baria bagwita ngugi kwao, it has to go through house inya iria, it must be bangi ibo ba responsible kuona i. Na ikio tukuromba, nontu, to be honest, governor akiamua gukwangamisha through antu bau bangi, he will do that. Na i power, aya i ti unregulated na aja. Salary yake, nio atiumba i. Bibingi, inya ngari no ukare mweri buru utona mauta. Lakini atukuga za antu za kinyau, Bishop, your expectation kiri utongeria beyond, ti iria cia Mheshimiwa Governor Kiraitu, kana cia Munya, ugo i beyond. Inya aria tutiumba urekera batwi twi aheshimiwa ba siasa, ugo ya beyond urirekera without any condition. Na ikethirwa DG, tantumi DG ni, kethirwa naetie, murekere nontu i bishop na i reverend. Kareni nthi, ruuju inya buringo bukundite, ta ndibei. Na bawete Bible, right? The Bible. By the way, the supreme law kiri Akristo, tiga inya nandi uu nandi ntikwariria ja katiba, igi Bibilia. Nontu Bibilia ni ikweja na more threshold nkuruki ya iria constitution ikugita atia. Ikwaya. So if you are truly defender of the Bible, iria ukairia uu as a bishop, this is the time to demonstrate ukurekera DG for meeyia ja gitina jatigitite atia, then demonstrate that leadership going forward. Mukuru o kiama, ne, while at it, I would really want you to comment kiri, you know, kiri, what do we call it? Mukarire jwa Governor Kawira, bura ethiritwe akari, the way you've, the little kana much mumenya. Are we likely kuona baichokanira na deputy owe? Kawira mea no mumete kariti. Akeja kuona situation iu iga spill out of control. That one is more or less like guaranteed. Uguo utikwona ibendanire na most of the MCAs. MCAs. Na kinya thaa ii bagwita baria batirendene, abo bagicoka ibarendanire. Menya, o intheri gwe kayumba kurema, watigwa ukithithagia jaria jangi ukethwa ukienda gugita atia. Na kairi menya igita rionthe, menya she's a strategist. No eje akabanga mantu, nandi ona gukathuka agetikiria agacoka kairi, ketha kwigua arabangite bwawe, amubangira upya. So basically it is, imbiji guchange mathuganio kwawe, kana kumurekera jou, nani akuuga no kwithwa kuma nkorone, kana ikethwa i strategy. Those are two things ntiumba kuget pasta. Uni kuthiria gwakwa mpenda gucoka gu put my voice ki miraa, miraa ikwarigua mono. Martin, uni, I want to start by kuromba antu betu begembe kabisa na nkoro imwe na kwinyia gukunene. Tigeni kurwa. Menya ndwa, it is not amongst yourselves. Tiganeni na Baromano, tiganeni na Bamantiri, na bau bangi ari. But thina yetu na mura, menya, kinya ri tukwendia mpoka 100, I muraa juti na mbia cia kung'ana. Uri bugwita na bukauga anga burita bukaria milioni, anga kenda, anga bau, anga banenkerwa, anga milioni 2, anga ki ndege o iria ikugita buria, we are all losing. Ya tukwaga na tukaikia kwachia, ya tukwaga na tukaikia karati. Na abu indi, antu a twithirwa tukirujaira nyuma uria iji twambie kurua. Twingwa twingwa ng'ani arathithirie, ng'ani araugire, twaugite strategic plan yetu iri simple. Mbere ema twambe twahakikishe muraa jukuma gi story cia Nagada. Nandi gutina effort, gutina effort iu mbere ema twamba kuthiria, ituga au tukuthungutha nyuma uria iku, iu. Number two, babwiri kwithirwa kethaia county government thaa ii ibwiri kwithirwa ijukitie JKUAT aja nontu ibathagia research Meru University, bakambia kuthithia research injega, imbi ingi muraa jumba kuthithia. Ntikwenda ungi tutindaga kwirwa anga mantu ja juice, anga mantu ja whatever. No, I know there is a better use muraa. Ugwituma muntu akaigua kwi uu yumba kwithirwa medicinally igitethia kana inya ikaunganura gintu kingi kagita atia. Let's do our own research. Tutige kwinyangia kanya tukiarguaga about the conventional way of using anything. Ka tubwiri kurikana, ka nthiguru igitite atia? Nukwona, utikurikana inya ira ikwachi bietu bikiregwa ni KFC kana gikwira ikwachi. Ikiuga anga biti kumiti standard, anga mbi, icho icho, twatuma nguo cieta America. America ugacokia ni nguo ii cia Africa na tukarea. Yani barie na bacokie. Isi menya problem ya Mukenya iria nene kabisa kana yetu iria nene, twikairwa standard ukerwa ngirasi iji itibwiri kwithirwa iri kona aja, ibwiri kwithirwa iri kithiururi. Na tu haraka iria twi nacio cia kuthithia mbeca cia ntuti na urongo bubwingi, tukathithia kithiururi, tugacoka twamikira makona, ngambi waikia uria ugwitite kuthia gwa muga ntakwirite uthithie kithiururi ni atia kuragitire atia kurakarire. Nandi batwi, we don't pay attention to detail. Kana biria bi important kiba utwi. Martin ankwereche nontu orondere bera e ntuku cionthe. Kurwa amongst themselves, gutini agita atia. Babwiri kwithira bena ngwataniro mbere ma tukamba kuthungutha nkindu ejiri mbere yetu. Nandi twakinya aria tukimenya twina inya. Na inya no bambiri inya na muntu ja Kajuju, gato wambitie story, abera ndakinyitie antu ana, nandi kuma au nio tumba gwita iku. Au angi nikenda tumba gukinya. Nandi tukamba gu sort that particular issue, na in the process, antu abauga anga milioni 17 anga cia gwita gucwanga thoko anga na, ibanenkane inya 10 aja Meru University, research yambie kuthithua research serious. Kenda nandi tumba kwithirwa twina, yani to make progress ki mantu jaja. Me, that is my only whatever, mbere nche kabisa, mbere itu atanachia, tiganeni na ndwaa, wachaneni na whatever, ambe aririeni kimera giki kitethagia Meru yo yonthe, na mu involve governor uu, mu involve inya DG uu. So, na Murungu no kurigaria inya twauga riria, etawa atia? CS, ethirwa no inya no kuma, twauga inya no ae governor, kana aka CS wa agriculture. Nandi ario. Nandi bau bwiringa agituma na antu abwithirwa bwandikire ma policy na request na petitions, ci anenkerwa aikia na aria, cieta cigita atia? Cieta ci change these issues. Nabo, no, anga u, mantu auga, anga Romano athithia. How does that help kimera kia miraa? Thank you. We are so past time, lakini kiri Facebook ya Governor Kawira Mwangaza, county ewe, rwari na utumite na upostite iukura Juno 1712. Juno 1712, yua ikaba ndu intunye twana itirimanite na muntu, nkuruki ya utirimana na kia kiri waene bwakio. Acho gakaua muntu uria uria awe na ui bwatura nyumba ewe. Na mwambirio yo mateta yukaria riria muntu akuthogothia rui. Tontu bu, tigana na nkarari. Okay. Thank you, muthikiriria, nontu bwa kwithirwa wina batu kiri mubango Chuki Siasa, na mutegeri, nontu bwa kwithirwa wina batu. Juno 1, 20, mwanka muthia. Juno? 1, mwanka kwambiria 20, ethe mwanka muthia. Okay, sawa, sawa. Do that. Asante, nontu bwa kwithirwa wina batu kiri mubango ya Chuki Siasa, kiri bara bonthe bombithitie mubango yu. Kuma Jeremy ari kamerene, Purity Kinya nwe mwerekeria o mubango yu, yu Chunki kia Siasa. Murembo witawa Linet Ndunge ni ari kiri playout, asante sana. Kevin nwe utubwitheria poster, nwe wandika graphics iu, ona uciandiki. Kindiki au cia narua, Meru siasa kabati kabati. Rwitwa Martin Echungi Onelo, tukona rua tukari na mukuru wa kiama, Bwana JR Kinoti Ntumarete. Yes, sir. Mheshimiwa Elias Murega, political and leadership commentator, very important to note. Mheshimiwa James Mugambi, MCA wa Karama, na nominated MCA wa kiama kia Mbas, Mheshimiwa Kirei Nyamwenda. Good night. It's been real. For real. For real.